Nimbano oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilayan channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nakapimpiman unay ni Boyong ana itabon, papa. Awan man lang oray may sa akamang ti pamilya na, anapan nang itulod kan kwa na iti maudin apag tungpalan na. Saan ka kumana pagsaritaan pa, Daddy Boyong? Awan kayam, di ba't kaya't mo manantag soro a pumaltogiha? Wan papa, ngamjak kayatan ni Jibantay balinawang apag sursuruan. Ta iso idi, tinangkidnapan kanyak dagitik tulisan. Sa dino nga ro, di kaya't mo apagsursuruan. Iti tagangay na aywanan idi ni Miguel. Sige. Mapantay yung arod ka na burog. Tanya tayo diya kanal buong. Itirwar tinaladan tayo tinagapon ti kanal buong papa. Nangagwa nagikis ni mama. Tanya ka tayo tinabasama ka. Pinaltugan dan samot tan ni mamam. Kitaan nyo na, nablok. Ay! Di mo yasin kanyak burog. Kabutang ko. Tanya tinanggag may tayo kanal buong. Ay! Ulag! Nagkakal nga ulag daytan. Saan nga ulag na ito, senyora? Nudikat bigla. Baklat kan ulag. Isumat lang nga iso. Agduma, madam. Awan kita ti biglat. Edin to ta, ti ulag kat ada. Day taka dete pinalto kami tayo burog. Uwan, mayor. Nakita nga agoy uyas iti karutan. Iso pinalto ka kadagos. Dagkala biglat. Tay talakit diti mangmangan kadagiti mapukpukaw a manok kadapato dagiti kaaruga tayo hani. Siguro, madam. Tadakkel ti dyan na. Ay! Ingkay lang day tayo ti basuraan katura mon. Anya, ay saan, senyorita? Naimas abulutan na ito eh. Agpaiso na ita burog ng runan wado buwam. Uwan, mayor. Naimas abulutan to ibigla. Amok ti mang parte kan mang luto. Gasta ka de. Di mo ko na nakayat mo mati agpulutan iti day tabaklat plasido. Natural Agripina. Makapaubing ti karnin. Ay saan? No agpulutan kanto iti day ta. Saan ko akayat ti makikaiddakan ka iti talo arabi. Tapay, anya kumati ka po na. Kaputan no agsida ka iti day tabaklat. Sigurado, agat baklat kan tumatan. Pato abanggis. Makanay ka dilang day tarason, tapno din akon kay da iti talo arabi, Agripina. Day ka, nabras ko na nasayaan. Inak ibilagan tapno mamagaan. Nana, nangalaan niya iti tang indayon. Impadawat ni Kumari Licia. Indayon kano daytoy idi ni Abigail nga apo ko na. Kat gaputaawan mangusaran, iso nga impadawat nan. Kat da kayong tinangala. Tadan to pagindayonan to'y anak ko. Uwan. Dumagdagkalin ta tiyan mo. Kat di mamin agis nga'y kanto na anak ko. Ne, apay anapasin na ay ka itinaunag. Di ka di maragsakan, amakitam ton ti anak yu kini Miguel. Ako, saan man nanang? Maragsakan nak. Awan anyaman na, no, nagsinaayak man nanang. Sinvergüenza. Kaslasaan a mayor. Mama, asin na ti kapungtot yu? Itay pa ato manabotob kayo. Ni papang mo, jak kaya ta kay daing ton rabi. Kan imbagak kadagiti katulong, adida ilak aman iti pangrabian. Taapay, mama. Nagapa kayo kadikin ni papa? Saan matkit di, ha? Namapay nga rin pungpungtot kayo kan kuana. Sa dino ayatayan ni papa? Adda iti likod ti balay. Pulpulutan da jay baklat na pinatay ni Burog itay bigat. Kasla saan a mayor ni papang mo? Mama, bayaan nyo latan. Taramanan naman ti baklat. Oo. Kasla saan kit di a mayor Adu ka no ti agsidsidat baklat, mama. Saan ta na pagsaratan day ta baklat. Sumsum garak. Aywan gayam.
Imawag kanya kitay ni engineer. Tadi na kanumat makontak ni papang mo. Anya din pa ni engineer? Nag-deliver da kanon iti site dagiti materyales ang mausar iti may patakder nga eskwelaan iha. Katinton bigat, rugyan da kanon. Sigurado lakit da maragsakan ni papa, numamo na day taabpanag. Ay, man gayam. Marugyan kumamatan ama develop jay bagbagata yung eco park, mama. Kasaritam to ni papang mo may papan iti day tabanag. Wan, mama. Kasta nga ron teramida. Tapnada na yun at tourist spot. Tiili kayo. Ay na, Amira, umakdakalan ta tiyan mo. Di lang maminano. Agpas nga kanto. Wan, Miguel. Oh, apay akasla saan ka naragsak ang makakita iti anak ka? Awan? Ada ka di problema? Awan? Anya ko mati problema. Wan kayam. Anya din ti ko nam, may panagan to iti anak ko? Oh, anak ta ko naman. Wan kayam, anak ta. Anya di ko nam nga may panagan? No lalaki, Angelo. Ang no babae man, Angela. Tayo sunto ti Angel tayo. Sige. No, dagita ti kayat mo anagan. Sige ti masurot, Miguel. Kat sabi na ko ma. Ta saan to nga agbalay ti panagayat mo kanya? Santo Apolos, Amira. Aglalo kat ipas ngay munton ti inauna nga anak ta. Diyos ko, kasano na madoktalan to ni Miguel? Asaan na iso ti ama ti anak ko? Dinto nga tang bali ti panagayat na kanya. Maawat nan to nga nga anak. Di saan mo't nagtaod kan ko na. Diyos ko, maging kat kaano amay limit ko daytoy. Maging kat kaano. Mama, apay nga dakal pa lang kiti sangas. Apay di kay pala mapan maturog. Tsak kaya ti makiabay ita maturog ka ni papami. Agat baklat. Unay kayon, mama. Nakitak mo ti kaya nagbigos ni papa. Sakta asimrat kiti sila niyo. Saanan nga agat baklat ti payod na. Sumrat kakit din tayong kay maturogan. Ay, jak kayat. Pinadalusak ti may sa kwarto ta iso ti pagturugak ita arabi. Anya? Tinasayat. Umay kayo langan iti silid ko, mama. Sana nasayat, nagmay sa kayo ang maturog. Tamangan no mabatibat kayo. Ang gayam, maturog ka din ni papa? Wan, imasidaga kita iti silid. Kat nangag kong agur-urukan. Ala, umay kayo langan iti silid ko. Tadatayon kagkaid na. Ni papang mo iha, iso di agririyaw. Andan samotan sa bali at tao nakastrak iti silid yun, mama. Umay ka, inta kita ni papam, tamang ano pinataydan. Placido! Agring ka, Placido! Awat basol ko ka. Awat di basol ko ka. Awat Aya! Larik namon? Nalukagkan, Placido? Agripina. Chloe iya. Nagtagtagahinap kayo, papa. Agririyaw kayo, agaslada mang patpatay ka na kayo. Wana. Talagang damay at amang patay kanyak kang paide. Suahan nagririyawa. Kung nagtupay ka, maditi epekto jay sindayo abaklat ka ni Burog. Tila may tagtagainap mo, Placido. Kaslag pay-pay so dinadagdagay na po Agripina. Anya ngamin tinay tagtagainap mo? Ada kang paide na ipas nga maladaga. Kati di makal, nagbalin na violente. Kati di nagsabat kami. Rumrumsik na kiti matana. Aging ka pinaturungan na kiti paltog kat pinaputukan na. Diyo ka di amuti na tagtagainap yung amalatata, papa? Saan? Day ta timagan kanap mo, Placido. Nagpulutan kan tumat ngamin iti baklat. Iso aday ta, tila may tagtagainap mo. Nanang, sarino tayo ni Amira? At dadi talikod ti balay. Agi balbalay-bay kadagiti linabaan na. Apay, anyat ibagam ay iti asawang baraw. Ada ko may padamag kukin ko na, Nanang.
Bigbiga? Adan nasagap mo, adama? Anya ayaday ka adamag anak ka? Addan dagiti materialis a para iti may patakder nga eskwelaan, iti pinagaburan ni Mayor atal-talon na katugangan, nanang. Di, irugida nga rugan. Wen, nanang. Rugyan danto ka nun bigat. Isulaang, ti bagam kini Amira. Wen, ken ti plano ni tatang amapan mga tipakar iti agubra. Anya? Kapay nga ati paan na ida anak ka? Gaputawan pa'y tinalawag asaritaan da kini Mayor, may papan iti day adagan. Ken may sa, ti may papan iti saan na pa ng bayad karagiti nadadaal pagay ni tatang. Ay na Miguel. Uray agan ano ni abalayan amapan mga tipa kadagiti agtrab-trabaho. Kat saan nanto amalapdan ida. Na proyekto ni Mayor ti may patakder. Iso nga ron nga bagak kini Amira, nanang. Tatulungan na ka makisarita kini tatang. Bareng no di na ituloy ti panggap na. Ngala, ingka nga ron danunan ti asawam. Adda di talikod ti balay. Miguel, saan amabalin alapdan ni tatang dagiti trabahator iti maipatakder nga eskwelaan? Amangan na niya't aramidan dakan ko na. Iso aki nasarita ka. Noan niya ti desisyon mo. Mapanta ka sarita ni tatang. Lawlawagan ta ti panunot na. Anya nga tano iti abogado milangan ti papanan mi kini tatang. Bareng no, denggen na, noan yaman ti ibalakad ti abogado. Naimbag pa'y. O sige, intanto nga rod kasarita ni tatang. Bareng no kayat na ani abogado makarlangan ti papanan mi. Mama, ayan ti kunkunay as Xerox ti mapa. Ti daga nga inalayo idi iji asesorya. Awan dito'y balay, taintad ko idi ka ni Miguel. Ngam di nagsama tin subsublin. Anya? Apay nga intadyo kan kwa na, mama? Iso tinagkitaan na iti pagpatinggaan ti maaladan. Tapi naaladan idi ni papam ti entrance ti sakop ti bantay. Lukas na, adapay lang kan kwa na ti mapa. Uwani ha, naliplipatan mi matan ka ni papam nga inalakan kwa na. Aging nga inikatan ni papam akas administrator ti daga tayo. Okay, sana ba ni? Mapan kuntolan. Anya nga ti pakasapulam, iha? Kaya't ko makita ti developer day ang mapa, mama. Tapna muna ti pagpatinggaan ti develop danto nga Eco Park. Ibaon mo tilatan ni Burog ang mapan mangalay, ha? Saan asika ti mapan iti balay da Miguel? Man ano kumano siya ti mapan mangala, mama? Alangan nga dang ranak ni Miguel. Idinto takatalunan tayo. Kabaulamon ti agmaniho? Wan, mama. Awan pag tanagan nyo. Awanan ti marik nakasakit. Gapo iti pan nakapaltog ko idi. Isa makaaliwak sayak manan. Mala, sika nga ron ti makaamo iha. Gam agan anad ka kumay ti panagmanehom. Borog! Umay kawan! Ngati ba kayo, Mayor? Irwar mo tilugan, tanda pa pananta, sakbaya mapala kaya munisipyo. Sa dino, ti papanan tayo, Mayor. Mabanda kitaan, dagiti na i-deliver materialis, ti mapatakder ng eskwelahan. Sige, Mayor. Inak nga ro din irwar jalugan, iti garay. Di matlugan ni Chloe, Jeremar. Agripina! Papananayati anak ta. Agripina, tuleng ka ka din. Papa ni ti ayam da Miguel, honey. At niya ti mapanay baga. Apay ang pinalubusam. Ada mapanaalaan ka ni Miguel. Imbagagmat anilatan burog ti ibaon na. Isumat ti nagragot anapan. At niya ngamin ti mapanalaan ka ni Miguel. Ti survey plan nga inala iti ni Miguel. Kung kagpaiso. Naliplipatak meten. Sapay original tintindaking kuana. Masapol ka nung amin ti developer ang nakasarita ni Chloe. Para iti ma-develop nga Eco Park iti daga tayo. Tatang? Tatang, umay kami man ka ni Miguel? Tatang? Ni, awan samat ni tatang mo. Itay tapay nga katkatok. Rimwar man nga tan? Nakarikap mo't amin na tawa. Iso nga da siguro ni Jital Talon. Umay ka. Agawitan. Agsublitan tulatan no malam. Makisarita kin ko ana. Aguri ka. Ne, saan mag-jam anak katrang ka? Wala.
Ilukat mo nga ro din. Tapos umrektan iti balayo. Tatang! Ay! Ha? Nagdakilo na pusa. Munak lang ako. Nakikitutak mo mahinig yun. Anay ko. Ni, At sakit yung tiyan ko. ha? Ano? Diyos ko. Ang mga no ipikturetan ti panakakigtog mo. Paano mabali na maalisan ka? Oh my God. Ipan ka arago si hospital. Tatang! Anda kayo ka dito'y balay? Talaga nga awan ni tata nga mira. Oh my God. Ipan ka iti ospital. Tama nga numalisan ka. Gapo iti panakakigtot mo. Amin ang dagiti linabaak alampin kas kadabado ti uping nga intad ni Kumari Licia. At tataulan ti aso iti arubaya. Sino nga ta? Nana Salud! Nana Salud, umayak man! Nimot gayam, Chloe. Ay, dumanon ka, senyorita. Saan nga agkagataso? Umay ka dito. Nana, anya dagitay balbalay pa iyo? Dagito man impadawat ni Kumari Licia alampin kas karabado ti ubing, senyorita. Lina ba kadanto usaran ti apukaw. Masikugan ni Amira? Ay, uwan, senyorita. Nagmayatan? Dadanton apo ko yung kinitata Matyas. Ay, uwan, senyorita. Ibagak tumalin ton maipas ngay ni Amira ti anak da kin ni Miguel. Kat nupabunyagan na. Sakto ko matimay sa aninang. Nagsaya atan no, kayat mo nga anakan tagbalinto nga apo ko, senyorita. Ay, imbayan, tasak tulat tanti makaamo amang ibaga iti manugang ko, senyorita. Awan da ka di nga agasawan? Awan da, senyorita. Napanda iti balay da abalayan. Anda ka no importante nga ibagada. Sayang. Adda ko maalakin ni Miguel, Nana Salud. Anya ka iti alaam iti anak ko, senyorita. Ti plano ti taga nga impaigab ni papaidikan ko na. Ay, kasta aya. Ay, sus, pasensyakan, senyorita. Di mo mo't nadanon ti anak ko. Agsubli ka tulat ta numalong ta ibagak tukin ko na. O sige, Nana. Ibagayon to nga rod ni Miguel. Agin to pala pumampano inton malam, aging gaadinak mauray. Uwan, senyorita. Tanong amukla kumati nang idulinan na. Ay, katsa kumalatan ti mangyawat ken ka. Mabalin ka di nga itantan nyo pala ti panagpatakder nyo iti iskwilaan iti dati paset ti awat ko adagaya. Saan mo namulaan? Nagaburanan. Isu abdi ka ko mamangriribok, Matyas. Nangrura, ketrogyanan da engineer ti may pasdag nga eskwelaan. Bayadan nyo pa'y nga rod nga umuna tinadadala pagay ko ang ginaburan nyo, Mayor. Matyas! Laklakayan kan ngem di ka makawawat iti sao. Imbagaking kay din imay kaya munisipyo. Nga awan to Apolos, ti mauray mo kanyak uray kusing. Wala nga muray sukatlat gastaw kada bannog ka. Di kay lamang riknan. Pumanaw kan, Matyas. No kayat mo tinasayat. Sa anak ka pumanaw, ang ingat di kay mangrik na, Mayor. Kan amoy mayot nga lablaban may ti panakaagraryo ti dagayaw. Apuraan nyo kit di napatakderan kadagiti kayat siya amay pasdag. Pumanaw kan kunak. No di mo kayat nga dadaka sa maaramid king ka. Sa anak amabutang kada kayo, Mayor. Pato apanggis! Kasta ka di, kita ikman ti kinatangken mo. Burog! Umay ka man! Natiba kayo ngayon. Uludem da ito'y alakay, ngayon dayo iti sangok. Tama nga nagkulalan din palagkitak at mapaltog at timoging na. Umayngan, tadama dyan. At ay uwa mo ni Mayo. Batal na. Di mo gaman titakyag ka, Barok. Batal na. Umadayukan dito ayan ko, Matyas. Umay tayo, dara. Batal na. Muwadag na. Salbag kalakay. Dahil tati maganap mo. Sige, ulod-ulodem ayat tayo buro. Gagawaan nyo ti masibet. Umaykan. Ang gintarang kanlakay. Awanan ti maramidam laklakayan. Adayo na pigpig sa ni burong ngam sika.
Apay nga ikakayula ang anak ko. Apag singising jay init, idi nagpakada kayo kanya. Ngamit ha, nakapangaldawag pa yan. Itala ang tisang putsiyaw. Impan ko ngamin ti asawa kiti Doktor Nanan. Anya, di kay matnapan ay jay balay da abalayan. Napan kami. Nagtuktok kami iti balada. Ngami di awan mangilukat iti ridaw. Indoron ni Amira ti Rica. Apag isumit nga da timapwak apusa. Nakigtot kit din ti asawa. Kasta tinapasamak nanang. Gapo siguro iti pan nakakigtot ko. Bigla mo na nagsakit ti tiyan ko. Gapo kan ni Miguel ang maalisanak. Napan kami ni ti doktor. Kurt, anya nga runti ko na ti doktor. Dandani akano na alisan nanang. Isungay ni kandak iti aga sa tumarak. Ay, Diyos ko, kasanon nun alisan ka. Agyaman tayo iti Diyos Nanan. Sana kasta tinapasama. Sige nanang, panahon kayo pa ni Miguel. Kaya't ko tiya kita, madipay lang tiriknak. Alawan anak ko, agin anak ka. Nagistayanan na regreg ti apo ko yun, Nanan. Ibag ang anak, asalwadan na ti bagina. Narigatan no maalisan. Aglalo kat adan mayat ang mga nakitibunyag. Sino? Ni Senyorita Chloe. Nagkita kayo kini Chloe, Nanan? Wen, imay dito'y balay, taadakan alaan na ken ka. Anya ka no, Dayjay? Plano ka no ti daga. Anya? Ay, uwin gayan. Adda pala kanya. Anon ka no ni Chloe? Masapul ka no ti engineer. Agsublinto ka no inton madamdama. Sige, Nanan. Diyak pa lang mapan ni Jay Talon. Uraik ni Chloe. Ne, ang mga no isu day tatataulan ti aso iti arubayan barok. Kita at man. Nimot gayam tatang, Nanan. Saan matlang ata anablo, ino natukulan iti paragbag ni Matias. Iti panang danog mo keng Juana, Borog. Oray na blo. Gungguna na mayor. Agin tatangkat. Naklakayan lang ka doon. Bilibak mat ti kinalokom, Borog. Pinabakrang ang matlatan ni Matias. Oray la nagganik ki. Dento pa lang min sumardeng. At umawdawat iti bayad tinadadala bagay na. Anyagay, di nakaraman tilaklakayan. Saan nagbalin ganyak dahi alakay mayor? Papis-pisak, nagintarangkan. Numarugyanan ti proyekto. Di mo liwliwayan apasyaren, Borog. Amangan numapan tumanan ni Matias katriribukin na dagiti trabahador. Awan danag mayor. Siyak ti makamu ti urnos kan linak iti site. Uray saklag pakita kada kayo. No umay kayo sunduan iti munisipyo. Kan, no adda papanan tayo. Wan, bantayan pa ilang dagiti trabahador. Tanumapan day jala kay Matias. Yak kayat amay sardeng ti proyekto. Taamangan numapaltuga timoging na. Limunit talmagan ti paragpagkuanakan na sakit. Ayaw iti aburok. Nakarkaron sa manan nga may tiday di boy. Nabiit pa driver body ka ni Mayor ngam. Naramanan niya tigam-gam na. Inakasarita na dya, bro. Jak mapalabas na itong inaramin na kinitatang Amira. Miguel, umayak nga. Kaya't ko apagsasawan na di aburok. Sana yun. Di kayo mapanit ti balay na mayor. Tama nga ni bagadan tumanan anapan kayo rimaot. Wanang sana may parabang ti panang danog na kada kayo, tata. Inak ipablater ti naramid na jaburog kanyak. Nasaysayat pa yung agpaiso tatang. Barang may padamag tupay iti radyo, tinaramid na di apasurot ni Mayor kada kayo. Anya ti kunayo pa ba? Imay manan nila kay Matias, iti pa kaipatakdaran tis gulan. Kat sing-singiran na kayo, iti nadadaal apagay na. Wan, iso na pag-high blood nakmanan ni Matias. Ay, una yan nila kay Matias. Timang burburibor tiyam muna, papa. Wan nga rod, iso kay tayo masidag na kami ni Borog. Pinabakrangan na. Sana linangas nga niya tayo di sangok. Gungko na ah. May matmurong, saan ang makapagdapal? Ababa, ti pasensya mo.
Iso nadanog na ni Matias. Sigurado lakit ding agipulong kada Amira ken Miguel, papa. Oray agipolong. Saan nga trasan ni Burog? Agpaiso, sanuna yan natayag. Ngem, kasla silit sa iro na diyan tao. Nataras, ako mayagab ti bongdod na. Wan gayam, papa. Awi saktuman. Tagpaisuro akan kuana ang pumaltog. Wan, ket mapantay ito iti pagpraktisam. Kaya't ko makita ti estilo ni Burog ang mangisurukin ka. Kaya amaw no kumuyog kamit itay ang mapanijay kwerpo ti pulisya nagkaw. Saan nanan? Kunayo nga umayita amalam ni Chloe. Awun gaya. Nalipatak batan nga itaamalam ti imbaga na nga yaay na. At do'y ti birbirukin na, nanan. Nga na, itad muntokin kuanan day ta. Tapno awanan ti umay na sarsarong karan. Wen nanan. Agdaman ng tataulan di aso tayo. Apo! Umayak Ah. ka! Isuraitan nanan. Sige tiyanak sa bata. Agyaman at tadi mo matla na po kaw to'y planon ti daga ni Papa, Miguel. Indulin ko na saya teta senyorita. Tamo ka na patagkara kayo. O sige, mapanak marudan. Mabit lang. Ada ka di pa ibagan? Bagbagan yung tuman ni Burog at driver bodyguard ni Papayo. Nalablabas samat yung di buyong. Tapay, gapoy ti panangdanog na iti katugangan. Amamad gaya man, senyorita. Sagbay ngay mayak ti balay yon. Naistorya kanyak ni Papa, tinapasama. Bagbagan yung to ni Burog. No kaya't na tinasaya at alinangan, senyorita. Ti katugangan ti bagpagaan, Miguel. Natangkan ti ulo na. Opan pa ilang mangriribog? Idinto tamarugyan ton ti may patakdar na eskulaan. Gaputa saan pa binayadan ni Papang no? Ti pinagaburan na apagay na. Imbaga iti kanon ni Papa kinila kay Matias. Nga awan mauray na, nga uray kusing. Pangayam, sa bali man kit diti malagit ko. Saan ta na pagsaritaan da Papa, kanti katugkangan? Ada ka di pa kahit yung ibaga, senyorita? Miguel, naibaga kanyak ni nanang mo ama sikog kanon ti asawam. Agpaiso ka di? Wen, senyorita. May sakton nga ma. Nagasat kayo, tadanton anak yukin ni Amira. Kat, dawatat ko ma, nga inton pabunyagan nyo, sakton ti may saninang. Sige, senyorita. Kasla mapilipilit ka, Miguel. Nasakton ti may saninang. Uri mang dedakto iti may sababoy, para iti panagsagana nyo. Oray santon, senyorita. Kabalan mi mat kini Amira, nga ibaklay ti magasto. Naipablatter min tinaramid ni Burok kini tatang. Kat, kaanong tungarod ti schedule ti panagsarita na. Saan ta na pinagbayag? Inton sumarno nga aldaw, tinaikabil iti sumon. Nasayat nga rin no kasta. Tapno malawlaw ti agsumbangi ra partido. Bari no, santo na maulit ti napasama. Wen gaya, imay ni Chloe. Kat kasano? Inted mo, ti daw-dawatin na plano. Wen, aday magana. Tsaklam mo, no umanamon ka. Anya kin bagana? Namuan na ti panagdaragsin mo. Kat kunana ngayon to ipasangay mo dayta. Kat papunyagan ta, isunto ka no ti may saan inang, no papunyagan ta. Anya? Andiyak kayat, Miguel. Apay, kagurgurang ka din ni Chloe. Saan ko kagura ni Chloe? Basta, diyak kayat niya suti agbalid aninang. Ibagam na niya ti rason. No apay adi mo kayat ako marita ni Chloe. Awan ti may bagak arason, Miguel. Basta diyak kayat, amay santo ka dagiti mga anak iti bunyag iti anak ta. Unang, nakapaguhan akong kinkwana. Alangan mat nga ibabawi. Ibabawin to. No di mo kayat nga agapat ta, Miguel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Placido,
Placido! Anya ti bagam takas taunay daras mong embasydag Agripina. Nangag ko iti radyo tinay padamag. Ti panangdanog ni Burog ka ni Matias. Anya? Pato apanggis. Apay anamuan dagiti tagaradyo tinabasama. Imblater ni Matias ti inaramid kan kuana ni Burog. Anya? Talaga pagpungpungtutan na kami lahat na jay alakay. Mapit lang. Isilbon ko. Hello? Sino na ito'y? Anya? May isa ka kamang di media? Hadyat masapol mo, timawag ka. Kaya't nak-interviewan panggapiti pa ng danog ti driver ko kinilakay Matias? Pato apanggis. Awan ambok iti data. Ni Burog ti kasanita yo. Sangkit diya siya. Asino jay mawag, honey? Reporter ka no? Kaya't nakakasarita panggap iti pa ng danog ni Burog kinilakay Matias. Anya, sinvergwensa. May raman ka di man ng tinagan mo, iti inaramid ti driver mo. Kunak iti dayjaya reporter. Sana siyak ti kasarita na. Pato apanggis mo na. Makamo ni Burog ngagsungpat iti inaramid na. Nakailan ti tiyan mo, Amira. Iswadi ka kumanagbagbag ka at tinadadagsan. Ken gasdam ti uminom iti soft drinks, tapno di kan tumarigatan nga agana. Wen, nanang. Ken binigat ka nga agpag na, tapno maka-exercise ka. Nalaklak ka ti panaganak mo, no aramidem amin dagiti ibagbagak ken ka anak ko. Wen, nanang. Sapay la ko, ma. Tasan yung tumuungkan ti anak ko, iti panagdakkel na. Kaapay ko mga ungta. Isungarod nga adda tayo amang tarabay iti panagkakken na, tapno isuro tayo kadagiti napipintas a kababalay. Holiday ita, papa. Awan sir na kayo di munisipyo. Kaya't kasaruan da ka pumaltog. Sige. Kasaritak ni Burog ti sagana na tilugan. Thank you, papa. Hindi ako may bagbagakin ni mama. Agsursuro ak manen a pumaltog. Tamang ano din nagpalubusan. Oray mamuan na. Siyak di makamo. Nasaysaya at lang numakasuro ka pumaltog. Tapno ada pang dipinsam iti magim. No adag panggapanan king kay dakas. Saan da kumana kidnap iti dagiti tulisan? Lamok kumamat ti pumaltog, papa. Awan. Katawan ton ti agin lalaing. Ang mga ramid king kay dakas. Numamwanda. Anasiglat ka a pumaltog. Placido, ang mga nuad adala nga maisagmak ti anak tano ituloy mo asursurwan a pumaltog. Dakala proteksyon na muna akalbitan ti Katilio Agripina. Isuadikan kumuntra. Sabay sa nariggatuna yung makasursuro. Isuadi mo kumalapdan. Ala, makaammo ka, Placido. Ngam no may sagmak laang ti anak taga po iti panang sursuro yung kankwan a pumaltog. Si kanto ti kang runaan a babalawag. Awan barikot. Nga may pasigurado ken ka. Santo ama isagmak ni Chloe. Apaman nga munan. Miguel, dakamit gayan dito'y kubong aging inaw. Itay pa'y abirbiro kan nakati asawam, tanda ka no papananyaw. Di bagbagang adak dito nanang. Takayat ko taginom. Adda ka di kinaluksaw mo iti asawam, isong aging inom ka. Ada, nanang. Nakapagawa na kini Chloe. Nga anakan nanto iti bunyag. Ti anak mi. Angam, di mo't kayat ti manugan niya. Ay sus, ipay kat mabain na ni Senyorita Chloe no ibabawem. Wan nga ron nanang. Jak amo no kasano nga. Ibagang kini Senyorita Chloe. Asaan na kayat ti asawak nga agbalin ako marimi. Kasaritam to anasaya at ya asawam anak ko. Kaapanak anumat. No ipilit kong alaan minto ni Chloe ang mga anak iti bunyag iti anak mi. Bayan ta sakton ti makisarita ken kuan. Sanak nga tamot nga apaon no sak ti mga lukoy. Mayatan dito pagsursurwa ka pumaltog. Sige. Burog.
Hingkay bitin dagitin tugot tayo alata pagpraktisan ni senyorita. Uwan, Mayor. Kaya't ko na iti makasursuro a pumaltog, papa. Iso nga no sandak ko makiniburog asursuruan. Well, awan pare ko, di mo ulit-ulitan. Tay ko na akong dakala proteksyon mo na amom tiyagig gamit ipaltog. Naibitin kong dagiti lata, Mayor. Sige. Agyaman na, purog. Sige, iha. Sirigamon di kayat mo apunterian kadagiti lata nakabitin. Jay Maris na labagat ti una kapunterian, papa. Sirigamon na imbag. Masapol akalmado ka. Sakbay akal bitam ti katilyo. Kitagbilang akiti talo. Iti may katlo a bilang. Paltugamon di punteriam. Wan, papa. Maysa. Dua. Talo. Taan nyo tipuntre kayo, senyorita. Napunta am tilata pinunteriam. Nalainga kon, papa. Di mo pa ilang ibagbaga na laing ka pumaltog, senyorita. Tamang ano, tiyambalaan, ti pan nakapuntriyam itilata, asinirig mo itay. Makapabadtid kamat borong. Saan at siyang bati pa nakapaltog ko iti sinirig ko alata nga imbitin mo? Saan kayon ngagsindong bata kasta? Sige ha. Sumirig ka manan kadagiti nakabitin na lata. Okay. Dayjay Maris Verde alata ti punteriya kita, papa. Hala, agbilang akmanan ni titalo. Ket iti may kadloa bilang. Paltugam ti punderiam. Maysa. Dua. Talo. Saan mo napuntaan ti sinirig mo alata, senyorita? Unak tupay ana tiyambaam laang jay muna. Puisit kamat borong. Unak lang nga rodin asaan at siyang bati mo na itay alata pinaltugak. Chloe, gapot pong tud mo. Napaltugam ti talo pa'y alata nakabitin. Kunak tupay na lainga kun, papa. Bunog! Di mo kunaan na natsambak manandagiti lata pinaltugak. Tanukas jay manantibagam. Ang mga nutaulom ti paltugak. Nasaysaya at langan. Nga gulibag ka, borog. Ang mga no si kanto ti saruno na paltugan ti anak ko. Uwan, Mayor. Sige, panawan kayo pa lang dito'y kini senyorita. Hege. Nagbutang san, papa. Dayjay, himadayon. Gapot nakita na ti panangasintam kadigiti na ibiti na lata. Nataltal nan samat ti pulsok no makapungtutak, papa. Turay siya. Kasladyak mamati pailangan na puntak dagiti talo alatang impitin ni Borog. Nataltal na lata ti pulsom no kalmado ka. Sige, padasang baitit pumaltog. Itatasan ka ang makapungtot. Anya nga ron ti paltugak. Napaltugak mo't amin ang dagiti latang imbitin ni Borog. At sa bunga na ijay, so ti paltugam. Anya? Sige, paltugam. Sige, papa. Sirigak na dya sa bunganay. Numapuntam! Agbili kan. Okay, papa. Sirigak ka na imbag. Buyahan niyo ti panang patinag ko, ha, papa? Itan. Napunta am ti sa bunga na iha. Natal na matan ti pulsom. Lumalaing ka na pumaltog. Agripina. Adda kay matgaya man, hani. Kumusta ti pa nagsursuro ti anak ta pumaltog? Lumalaing na pumaltog. Tumaltal nan ti pulso na. Nga masapol na pailata ti practice. Kaya't mo asawan. Mapuntaan na matlaangan ti target na. Napunta na ti dadto mga badala tamintes. Nga patyak, nagtultulo iti pa nagpractice na. Nasiglat to a pumaltog ti anak ta. Saan nakamaragsakan iti dayta, Placido? Pato apangkis. Tabay. Kaputa mga numapatay lakton ti anak ta.
Dandaniak natay, di napaltugan nak. Aksidente lang tinabasama. Isualipatem kumanday ta. Saan kunto apulo sa malipatan, hani? Kabuteng ko nga asit ganti anak ta, no makita nga daigam na apaltog. Imposible ba na paltugan na kano nakaigam di paltog Agripina? Adabuteng ko ang sipod na paltugan nak. Iso nga numabalin. Diyak kayatan nga agigam iti paltog ni Chloe. Nga si kamat ti agayat. May mayat matlang ko nakmanan kan nataltalgad no amuna ti pumaltog. Day. Anya dyan nagsarda nga patrol car ti polis iti batog ti Balay Placido? Di mo't burog ya pinayapayan di may sa polis. Masidag ni Burog. Kadaing nyawat na kenkwa na papel. Dajay, nabandan. Anya nga tatin niyawat daken kuwara. Rumor ka tayong kadamagan. Pasbasaan ni Burog. Amira anak, mabalinta ka diti agsarita. Uwan mat nanan. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Panggap ti ipas ngay muntong anak yu kini Miguel. Apay nanang. Siyak ti mo na anang ibagaan ni Senyorita Chloe nga anakan nanto iti bunyag ti anak yu kini Miguel. Diyak kayat nanang. Un angam manugutan ti asawam kini Chloe kat mabainan amang ibabawe. Tanam namaan nan amakikumarin to kano katakayaw. Apay nga ngay manugot adagos adinak man laki na sarita nanang. Dinesisyonan na latan. Tasaan mo't adakas ti panangyok presir ni Chloe ti bagina. Nga anakan nando iti bunyag ti pas ngay munto nga anak yaw. Nanang. Awan ti makitak arason tapno di mo kayat nga agbalin ako Mario ni Chloe anak ko. Tawan pa'y mati atraso na kada kayo kini Miguel. No amot ako malahan tiga po na. No apay adya kayat nga agbalin aninang techay ak Chloe. Apay kat ngamin anaamuan na ngagtatagsanak. Anyan, anakan nanto iti bunyak ti anak ko. Idinto ta, kapsat na iti ama. Diyos ko, anya jarami iti kitan. Umadadon ti pagaburiburak, may papaniti palimad ko. Saan nga nanayon ti panakailimad, ti panagramas kanyak ni Don Placido. Anya taramida. Pato apangkis. Sinumunan da ka nagiti polis, Burog? Uwan, Mayor. Gapo iti panagreklamo nila kay Matias iti pulisya. Gapo iti panangdanog ko kinwana. Ang nyangal daw tinakakabil dita, apa nagsasarita yo. Inton Biyernes, Mayor. Oras ti alas 9 iti bigat. At danto papanantay ti day tangal daw. Kasano nga ro doon? Tinaawat ko asumon, Mayor. Saan mo napakatanakan dayta? Awagak to ni Hepe. Disturban na kakitin. Dento ta si kati driver bodyguard ko. No kasta, sana ka mapanagpakita, wino, ure agpakadala ko makinihepe, nga ada pa panantayo, Mayor. Saan mo napagparikutan dayta? Tasyak tonti maka mo kinihepe. Miguel, papanam? Iti balay da tatang. Aday baga. Anya ti bagam kani tatang. Nakipalagip ti ko nam apa nagsarita da kada burog iti kwerpo ti pulisya. Wen kayam, inton bigatan. Ama ka na nalipatan ng agpaiso. O sige, mapan mo nga palagipan ni tatang. O sige, mapana ko. Ti cellphone ko. Hello? Sino da ito eh? Hello? Ama nga namang luklukula ang dayta mawag. Wen nga rod. Inidap na. O sige, mapana ko. Agan-anat ka Wen. Hindi motorsiklo klatan ti usarak. Natara-taray ng jay tricycle. Anda nag-text. Basaak mampay nga mo na. Miguel, adala ko kapalton. Kat no kahit mo, agkita ta iti lugar na ibaga. Sino nga tada ito yung nag-text? Tsak, tamam mo.
Bye-bye aklatan. Ang mga no isumanan ti pakay sagmakak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nagyaman na, Kepe. Sige, bye. Sino di kinasarita yo, Mayor? Burog. Imbaga nga isulatan ti makamo iti reklamo ni Matias. Di sa anak ton ngagpakita inton bigat ijay pulisya, Mayor. Saanen? Taimbaga kin Hepe, nga danapatay ka papananta. Agyaman ak, Mayor. No saan laada kayo ti amo? Jack Lamon. Natalged ka no siyak ti among burog. Ngem di ka kumamit aglablabas. Tamangan, no siyak met agbalinadakas ka dagiti tao. Laglagi pa, amay saak a politiko. Intanto ti mapanin di kwerpo ti pulisya, baraw. Wentatan, kunakit din no nalipatan nyo. Iso timay ha, tayo palagip ko kuman. Saan ko malipatan na dyan? Kaya't ka ngagnagam na dyan, buraw. Iso nga reklamo ka na ti pulis. Mayor ti amo na tatang. Kat amangan no nasa braktulat ha, tadamot mangi kanawa. No, anakin ti mayor ti mading aramid dagiti tao na. Sigurado, nga isuntaw ti pakaabakan na. Wentatang, kat dakkel anak kababalawan ni Mayor, ti panakay padamag iti radyo, kan kadagiti lokal apagiwarnak ti inaramid idi kada kayo ni Borog. Way, baraw. Iso ano, adamanin sana nasaya at nga ramidin na kanya. Amang ano sakto pa yan mismo ti mapan agsaaw iti istasyon ti radyo. Anya? May to radio dayta? Iturtured ko tapno maamuan laeng dagiti kailyan tayo, dagiti mading aramid da. Nasapaan na pan ni Miguel iti ayan ni tatang. Diyos ko, sapay ko nga. Tawan da ka sa mapasamak iti konfrontasyon da tatang kanday di aburog iti istasyon ti pulisya. Nung apay kiti akastoy na kiti mapaspasamak. Talaga at demonyo tayo di Mayor Placido. Agraman dagiti tao na. Nakadagdagas sa aramidan na. Tila unay inaramid na kanyak. Kanyar aramidan na ita. Kada tatang kastamat ka ni Miguel. Nakasabsabrak ta. Ito tanarugyanan di may paste kapagadalan. Kaya't ko, anasideg ti ay mo dito ay burog. Tapno adda siguridad dagiti agtrabaho. Uwan, Mayor. Ya kaya't nga umay manen mangriribok ni Matias. Nang runa ket madaman ti trabaho. Kaya't kung awan pakatagtakan dang agtrabaho. Siyak ti makamo iti dayta banag, Mayor. At ipasigurado kada kayo. Asaan ang makaasadag nila kay Matias dito'y site. Sigurado nga agmulagat tilakay. Iti sandapan nakauray king ka di kwerpo di pulisya. Lapit di, Mayor. Kasanon, no ad-adda ako may gayab-gab ti pungtot nila kay Matias kanyak, Mayor. Iti saan ko apa nagpakita kadakwada. Abay, mabuteng kaken Matias. Saan, Apolos, Mayor? Uray bakkalat iti sangwanan nyo. Isut mandaryo. Saan? Liklikam ti makarami di ti sana nasayat keng wana. Tapno saan amay ramraman tinagan ko. Ada ka matan. Nadaras man analpas ti panagsasarita yung kadaburong. Awan na aramid ang konfrontasyon. Anya? Apay, kat na ita tinaikadang apa nagsasarita yun. Sana nagpakita ni Borog. Anya matan? Kat, anya nga ruti ko na da hepe. Pagkamuan na kam tulat na kanon. No, kaano may resete pa nagsasarita mi. Sigurado, nilakit di Mayor Placido tinang lapad iti panagpakita ni Borog kada kayo. Dahil tamang ti atap may kinitatang.
So nga awan lat amo kon, amatuloy pa iti konfrontasyon. Anya mati ko na ni tatang. Siyempre, masoron. Ngayon, anya nga ro ti mabalin, di mo't nagpakita ti naireklamo. Nadalusa kung ti may sapaltog ni Papa. Mayat manan. Chloe, anya ti raramidam? Dinalusak man dahi ti may sapaltog ni Papa, Mama. Ay, paltog, saan mo nga igaman day ta? Mabutal nga ka. Anya ko mati kabutin niyo. Batam day ta paltog, tama nga no pumutok, kat madisgrasya nakmanan. Di kay kadyag nervyos, Mama. Saan apumtok dahi toy? Kan awan matbala na? Kinitak ngay mo na itay ti magasin na. Sakbaya dinalusak. Oray, pay. Ay, adaywan ka manlagan. Ditakan. Pinanawan nak ni Mama. Ay, talaga nga adan po na. Gapo iti pan nakapaltog ko kan kuana, idi. Apay nga mawag ka, Agripina. Apay nga iwarawaram ti paltog mo, Placido. Hindi ah. Ada ka niyak ti paltog ko. At day ti sikat ko. Di ba isa paltog mo? Nakita ka ni Chloe. Aniya? Nakita na. Apay nakibiyangan naman ang dayay. Dinalusan na ka no. Ang moment na mahilig iti paltog dyan ang tanga uray babae. Idulin mo kumana sayat ng iti paltog mo. Bayam da ka saritak to inton sumagbadak. Permi ang nervyos ko itay nakitak na igam na ti paltog mo. Tamalagip ko da iti na disgrasya kapan nakapaltog na kanya. Sige, nawanan ti bagam. Kasapay, tatut aramida ka, Agripina. Papa na Miguel, imbarikas mo man ang tabunang mo. Inak man nagbakir iti aramidak akalapaw ko iti talon ta. Pagbakiram nga rod. Ija sigon ngay aywanak abantay da mayon. Anya? Ijay ti Papa na? Wen, adot mulak akayo ijay. Amabalin ko apo kanin. Nabayagan asan kanap na panijay. Kan amang na maisagwak kalaan. Saan mo tinasikat para bantay iti dadya lugar? Awan pagdanagan. Kabisadok da ijay abantay. O sige, mapano ka? Talaga nga wan iti bulsakan. Naragrad ko na iti dadya. Oh, Chloe. Anya ti birbiro kam kada iti naburngam. Ti planon ti daga, Mama. Napukaw ko. Anya, kasano ang mapukaw mo dayjay? Idi ada na panan ni kada, Papa. Napukaw kun samat ijay. Tsaka mo, no kasano ti pan nakaiwagat ko, Mama. Amang ano na'y diso, may tinapananiyo kat nalipatam. Day tamat ti antap ko, Mama. Adan ni papang mo ni Burog. Agungat lakit din ni papam, numaamuan na napukaw mo dayjay. Ibaon ko ni Burog ama pan nabirukan, Mama. Parang namakita na. Pato abanggis. Kuna mamasapol ti developer dayjay. Ngumapaya na po ka umamatan. Tsaka mo tinakaibiswak, Papa. Oh, Burog! Umay ka man. Ito ibagayo, Mayor. Mapan kay tinaggapuan tayo din namin sangal daw. Biro kam tinabati ni Senyorita Midjay. Juan, Mayor. Saan kumat nga mo ti tsura dayjay? Brown envelope dayjay ang naglaon iti plano ti daga. Ket no nabati na ijay. Mapiro kam. Ala, mabangkam Burog. Juan, Mayor. Sapay lang ko matamakita ni Burog, Papa. Napatega ba nagdayjay? Di mo lakit inaluwadanan. Kinapay nga, awit mo iya kabakiran. Papa? Salbag kitde. Pato apanggis. No napapatega ba masapol nga isikir mo ti pan nakasalwad na. Wala. Hala, no di kay pay unay sanay nga gigamit ti paldog. Di mo pakibiyak ang dagiti paltog ko ha, Chloe. Hamangan no makadisgrasya ka. Hamangan no at daman ng aksidente ang mapaltogam. Saan to na maulit day di pa nakadisgrasya kini Mama? Amok matan ngay gaman ti paltog. Kas nakita yung matidi, Papa. Amokon ti pumaltog. Oray pay! Ang mga no tintokit ulom ti mapaltogan. Ken kas tauna ya nervyos ni mamam.
no makakita nga digam mo apaltog. Overacting mo maminsan ni mama. Wan gayam papa. Adaman kitawag kada kayo. Kat sabay lang ko matapat gandak. Anya dayta, ibagam no kabala kitad ko. Igatangan nakamat itibukod ko apaltog papa. Adya. Sana naman sapol nga igatangan ka. Kaya't ko matimadan itibukod apaltog papa. Uray katamugmatan ti pumaltog. Bueno, mapantay ti bismet. Agpili ka, iti kaya to. Una yan. Nagbalin mo na nakasamsamag ti kanarin ko iti adaldalusan at alam dito'y bantay. Ne, ano tinagkarasakas iti dahi Amanda? Siguro, alingo. Wano, sunggulaan dahi dyan. Ituloy ko itin naman na mapankaragiti mula kakayan. Sino ti... Burog? Di kagtig na iti dakas. Di mo kaya't nga itanam ka sa bibiyag. Saan nakapaturungan iti paltog? Anya ko matbasol kukin ka? Tapno patay na. Di pa nagbasak-basak mo iti da ito yung lugar ng awan ti pamalubos mi. Siyak ti sigod nga agbanbantay iti daytoy adaga. Isungawan karbangam nga agsaw kanyak iti kasta. Driver bodyguard kalaan ni Mayor. Salbag ka. Kaya't mo tapabitak taulam. Natangsit ka. Tadapaltog mo. Ngam na awan siguro. Saan ka nga atrasan? Sige, umaraw kan dito'y. Taamangan no agsip na ti panakita. Mapatay ka. Nakaharit ka ta Mayor ti amom. Kanadapaltog mo. Gamadan tulat ta aldaw yo iti amom. Umadayukan kunak. Pinakutok mo ti paltog mo. Napargreg mo dyan sa bunga na iti saba ang pinaltugan. Ti sumaro no. Apa nagputok ti igam ko. Katsikan ti paltugat mo di ka pa ila pumanaw dito bantay. Sige, panawan ka na. Tama nga numapatay na nagpeso. Numuna tadudo ata dito. Kat awan makaam mo. Nupatay na. Tisal pag-abro. Nakaharita na paltog na. Nagpadpada kam na ko mga awan armas na. Diyak pulos atrasan. Ang riring man ang tisilpong. Sino nga taday ito eh? Hello? Anya? Sikat nag-text kanya kita ibigan? Anya paltog ti ilaklakom kanya? Kalibre 45. Jak amo ti pumaltog. Iso ajak ka sa pulan na ita. Anya? Amom nga da ka kontrami? Wan. Ni Mayor kan dagiti alipuris na ti ka kontrami. Sabagay, ada puntom. Sige. Panunutag pa'y anaimbag no kayat ko ti maadaan iti paltog. Anya, nagrana kayo kan ni Burog iti bantay kim malugaw? Wentatan, inak ko maagbakir iti aramidag akalapaw ko ijatano. Ngamitay nakita nak ni Burog, pinaturungan nakit din iti paltog. Anya, kasalbag aburog, nakaraip na dapaltog na. Wentatan, ang nagpadpada kamlak ko mga dapaltog na. Kan amok mat ti pumaltog. Mapalin asaan ko ngay natrasan. Buneng lang mit ngamin kada kada tayo apang salaknib tayo ti bagbagi tayo. Mayak kumamay nga oray may salakada tayo ti maadaan iti paltog. Wan nga tatang. Makipagkita at tumanlangan ijay umawawag. Amang ibagbaga nga dala ko na apaltog. Anya? Di mo nabirukan ti pagpabirok ko kan ka, Burog? Kastang peso, senyorita. Siguro. At da nakapido ta sa bali. Asino kumamat? Idin tawan mo ti may sarong asabali at tawid jay. Aging gay dinikat ni papa nga administrator ni Miguel iti day jay adagami. At dalat to na isarong, senyorita. Asino? Ni Miguel, senyorita. Naranap ijay bantay. Anya? Ang mga naisungar din nakapidot. Pinlamang lalakit din. Tinasayat, umay ka. Mapantay di balay ta. Kat damagan ta kan
kwa na. Dakailatan ti mapan, senyorita. Anya? Kapay! Mabutang kakin ni Miguel? Sana ka mabutang, senyorita. Ngam, tap na maliklikan ti saan may apagkinawatan. Anya ka di tinapasamak iti pa nagkita yu iti bantay. Nakapungtutak iti makita, senyorita. Tanalawag at trespassing ti ay na. Iso nga imbagak apo manang, ngam natangkan ti ulo na. Iso na paturungak ti paltog. Anya? Kasta tinapasamak? Uwan, senyorita. Kat nukarita nakiti. Kat amangan no napatay ko kuma. Imbaglangan talaga alod-ud matlang apay manang. Idi madlaw na nga nagpaputukak. Sumat na gayam ati na kaya't ako yogan amapan iti balay. Tapi naturo nga matgayam iti paltog. Pasensya kayon, senyorita. Lalalala. Siya ka tangaro dan timapan. Tama nga na damay sarsarat kada kayo kin ni Miguel. Kat mairamraman pa'y ni Papa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Apay nga ka lang nga sumangpet. Nakapangaldaw akon. Saan ka kadya mabisin? Nagalaldaw ka matang itinapanam. Sana ka nakapukan iti tarikayo, ngaramid ko mga kalapaw, Amira. Kat, anya nga rin tinararamid mo iti bantay. Nabihitak lang, Ijay. Tanagrana kami kiniburog, kat nagsubang kami. Anya? Trespassing nga kanon iti Reja bantay. Kat pinaturungan nakpay iti paltog. Anya? Tiyawanan ba inaburog? Makitak lang pagsasawak. Bayamon, saan ka na makibiyang iti panagsubang mi? Addan tulat tamat aldaw na. Nakarit, tada paltog na. Nasa isaya at sa ano adda ti gwardya iti bantay. Tap na awanan ti sa baling agbasak-basak. Aglalo katran tayong idbilaw. Mangdutog ag nga rod kadag iti matalagkwa tao. Ngay so dati agbantay niya ay burog. Adda pa'y nagbasuraan ti nyog. Pinya. Kan adda pa'y natimba asab-saba. Mayor. Kat gapuanan lakit di dagiti may sarsarong ijay. Pato abanggis. Abang ano dagiti matkit di manganop. Tiagal ala ka nagijay. Mabali na kasta. Wano saan, kat mismo ni Miguel matlaang timapmapan, mangsiksikwat ti bunga dagiti mulayo, Mayor. Pato abanggis. Paltugak ni Miguel numatakwatak ni sutagtaktakaw ka nagijay. Papa? Andaman big ibagan? Sige, burog. Mabalin na kami pa ilang banawan. Sige, Mayor. Chloe, Sana natuloy dahil ipapantay ko may ti basement. Taiso mati isa sampat idin ni Borog nga aga po iti pantay. Lugas ta kayat mo ti bumaba iti basement. Wan papa. Tasipod nagapok iti Manila nagsarte nga nagatan. Tsak pwede mababa iti basement. Amuklatan nga iti tinakaibudigaan dagiti agam gamit tayo. Asaan amos usan? Gasta di amom. Kamat dati may sasili di jay asan na makunabo di ka. Ala, bumabata nga ron, iha. Tisalbag, aburog. Kunang lano malalaki launa, hindi nagsango kami. Kaputa na paltog na. Nakarit amin nagititaw ni Mayor. Gapo, tadarmas ta. Anya nga tanong gumatang akmat iti paltog. Tapno addamat pang dipinsak iti bagig. Nukas dyan nga damang karit kanyak. Wen, mayat sa. Uray kat adda umawawag kanyak. Ako na amangila ko iti paltog kanyak. Awagak tuman. Tamakipagkita kinkwana. Amira, agin inumot ni Miguel iti likod ti balay nga agmaymay siya. Wananang, maluksaw una iti panang paturong ni Burog iti paltog. Kasaritam ko ma. Tama nga no iti pan nakapartek na kat mapan ije balay da mayor.
Kat ituloy na ti makiriri kini burog. Saan, nanang? Binagbaga kita yan. Kat amo, impangag nakmat. Diyak ngamin kaya't amay sarsarat ti anak ko. Aglalo kat agdadagsan ka. Dakilan ta tiyan mo. Kat sumang mamanulaang nga bulan at pas ngay kan taon. Ne, apay anapasan na ay ka itinay pagag. Di ka di maragsakan, amakitam ton ti anak yu kinimigay. Saan man, nanang? Maragsakanag. Wan, maragsakanag. Apay kiti nasaan? Dahito yan, ti may kalima, kan maudi asilid dito'y iha. Ang mga napuro dadael man agam kami tinagyan dahito asilet, papa. Mamwa, may ti panang lukat ko. Basta na itumtuma dahito asilet, papa. Landok kirikap na, kan... Talo pa di kandado na. Anya ka di tinagyan na. Itam talatagay kon dagiti talo kandado. Abno makitam tilinaon tisilet. Mira, apay adi mat imay pinadanuman ni Miguel dagiti mula na amais. Ay natatang, saan ni may nagpadanom tagin inom ngagmay sa balay? Anya, naglokag. Gapulang iti arak. Mabaybayan nan di mais na. Maluksaw la unay kiniburog. Gapo iti panang paturong nga iti palto iti bantay. Nukas na, dahil tatiga po na, agin inom iti arak. Wan tatang. Isungan ito maminsanan nga umay agpadanom kadag iti mais na. Insa mirak matket di pinadanumanin hindi saan ko na mauray ni Miguel. Ay, agyaman at nukas tatang. Loko nga min na di burog. Nabiit pa'y ka ni Mayor. Madin ti ugali na. Kastan sa no mabigbig a tao ti amo da tatang. Paglastog kan pagtangsit dan. Nukas di nga da kariri da. Agpulon tao nagidya klase ti tattao anak kao. Sana maturog ti Diyos. Nalaing kang agpilihan. Nagkapupay na tayo sa Germany. Hindi galo kanyak ti may sapan nyirok. Nga bala, no isot kurso na dam, paltog mo niya. Agyaman nagpapa. Kat ita, tadan po kut kapaltog. Uri inaldawa ko nga ginsayo. Taparang agpalinak nga sintado akas kada kayo. Sige. Ngam da ito itilaglagi bam. Raya sintado ka. San mundo kumapagpangas. Tamangan no isot, pakaisag makam. Wan papa. Saan mo basta irwarlat ng dipaltog mo na dadi mo kayat iti bata mataw. Agbalin ka kumaresponsable. Iti panagigam, iti nabilag nga armas. Nana, napananin ni Miguel. Apay nga awan mo tinitilikod ti balay. Napana ka din yung turog? Saan anak ko? Rimuarte asawa. Kaya mo no dinanon na kay di balay da balayan. Saan, nanang? Jakmat na sama ti didalan ko itay panagawid ko. Ne, napanan na nga ron. Wano, napankit ni jay taltalo na. Siguro. Napadanuman mo tinitatang jay padanaman ako maamais tayo. Sumumpet tulad anak ko. Saan mo tabasit nga ubi nga di na mo ti pagawitan na. Sa bagay. Napartag samat. Panagkita-kita'y pimanaw. Saan mo't unay anabarta? Iso adi mo pa kadanagan. Taamangan no na panalaang pinaka nagitidingon na. Nabartak dagiti tao na engineer. No ammo da nga addaak magbanbantay kadakwada. Senyorita Chloe. Eso jay nakakot si adumtang. Brog! Kamat kayo dito side? Ayos lang mat, senyorita. Naanayas ti trabaho. Alis to dagiti trabahador ni engineer. Napatakdar da amin ang ti poste, ti mabangon ng eskwilaan yaw. Nagsayatan. Talaga na partak dagiti trabahador. Awan ti agpapatay-patay.
Naliptag na amin na amuda anak kabantayak, senyorita. Nasayat nga rod, tamabambantayam ita. Apay, saan ka din nga umay nila kay Matches dito eh? Saanon, senyorita? Kan oray umay, no adda aklagad di. Kat saan ko apaasigan ka dagiti agub obra? Tapno, di da marangrang. Juan, day tati kang runaan ang misyon mo ay tikaadam dito nga agpambantay, brod. Umay ka, adda pa'y papananta. Papananta, senyorita. Basta, kuyugan lang. Kaya't ko timapanmanan agin sayo apumatok. Anya? Unangan, senyorita. Basit eta tibala ti palto ko. Tanalipatak nga inara jay. Isagsagana ka jay abala. Saan ka madanagan? Kasaan mat aday tapaltog mo itaki usarag agin sayo? Anya? Apay, senyorita. Ada ka din bukbukod yu apalto. Adda na. Kaya't mo makita? Ay, sige man, senyorita. Erwar yon. Okay. Taytoy. Wow. Nagpinta sa napaltok. Stainless a kalibre 45. Kan, ado pa'y tibana. Ato yun. Talaga nga insaganaam sang nagpaisot panagin sayom, senyorita. Aguray kayo. Ginatang yung kaditi paltog yun, senyorita. Saan ko aginatang daytoy buro? Kan amo ni papatipaltog ko. Taiso mismo tinangtad kanya. Naggapo daytoy iti armory iti basement ti balay niyo. Anya, at the armory iti basement ti balayo, senyorita. Naibagat matan ka. Saan mo pa'y kaya mga amo? Talaga adyak pa mo, senyorita. Ta sa anak pa'y mat anabayag a driver bodyguard. Sa bagay, saan mat nga tanagungat ni Papa? No naibagakkan ka, ti maipapan iti armory. Ibagak tulatan kan Papa. Anay kaglisting iwat ko, anang ibagakan ka. Umayayon kanyak, nigasan. Tay-tay agrub-rubwatak ijabalay. Plano kon ngay lako tinuang ko. Kititay inak ko maiwaywayan. Kapag isumot ang masabot ko da iruin, kinbubot abatidor. Kititi na ibagak nga kayat ko ngay lako tinuang ko. Saan ta na binayag? Ngay may binayadan. Mabalin kon ti makipagkita iti agtetex kanyak alalaki ang mangilaklako iti paltog. Gumatang akmat iti pangsalaknib ko iti bagik. Taga po iti lablaban mi apa nakagraryo ti dagan ni mayon. Umad-adumatan ti kalaban mi. Bravo! Talaga natal nanti pulusoy apo maltog, senyorita. Naparaglaglimanan dagiti latang imbitin ko. Kung naktupay masursurok matlang ti pumaltog, borog. Nukas ka sa no. Kat amangan no nalalaing kanto pa yan kini papangyaw, senyorita. Sabay na kumaantakas na. Katitatam mo kung ti pumaltog. Sana to na mabay na sumurot kin ni Papa amapan makishooting range. Kanya, senyorita, nasaysaya at no dito'y latan bantay di pagpraktisan nyo. Kaya't kumat nga ipakita ka dagiti gagayam ni Papa. Namukmatan ti pumaltog, borog. Iso asumurot taktukan kwa na into mapan makishooting range. Anya day akarasakas. Iti tayo siya banta. Iti tayo nagkarasakas, borog. Papating kasam ti paltog mo. Amang ano nakabusor. Amang ano kabusor ti nagkarasakas. Ang mga nadanay sa roong atulisan dito eh. Agsina ta, senyorita. Agpalaod ka, tagpaamyan anak. Sa likaw-kawan ta, tinadlaw ta, anak karasakas. Pahingat ang lako ni Miguel kinuang naapagar-arado na. Amo nga ta ni Amira, analakon ginuang da. Nas ka na makasaritak ti anak ka. Damagag no apangin lako ni Miguel tinuang na. Tatang! Ah, Tatang! ni Miguel tiyan dati malpod. Kapintaan!
Kam kamakaman nak. Mapaingat ka. Tatang, papanan nyo aya tagdardaras kayo. Umayak ko may balay yaw. Ta adadamagag ka na kayaw. Kasta ka di, ano ti damagan nyo? Nakita kinuang mau nga inukod da Irwin kan bubot ngayon labas ijibalay. Ito'y nagdamagak. Unada ginatang da kanon ginuang mau. Wan tatang, inlako ka da Irwin kinbubot tinuang ko. Takasapulak wana iti kwarta. Nagtulagan nyo kading agasawa ti panangilakom ginuang iyaw. Saan tatang? Saan nga mo ni Amira ngayon lakok tinuang mi? Anya? Tapay. Imbagam kumakin kwa na ah. Agure ka. Pangaramatam iti kwarta. Tapay ngayon lakom ginuang mau. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay man dingged, tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Malagip ko man, Amira. Awan ka di pa iti panagsarita da abalayan ken Mayor Placido pag pinagaburan na akapagayan yaw. Awan sa pay nanang. Ngam ko na ni tatang, aman pananto kasarita ni Mayor. Iti kasta, pabayadan na dagiti nadadala pagay na. Rampung nalaang apabayadan na. Naadumot ti gasto ti agtalon. Nanginat abono, bin-e, pestisidyo kanda dumapay. Wangarot nanang. Sa angin mina pa iti panangdan kadagiti agraep kas kada agarado. Aywan, nakig di basta latan pinagaburan ni Mayor dagiti dandan ni kuman mag-aapa sa pagayaw. Ay saan amabalin at di nabayadan. Wen kaya't nga tamat ni Mayor abayadan dagiti pinagaburan na apagay? Tapay kumaadi na kaya. Amok ti kinaptoso ni Mayor Placido nanang. Demonyo tayo at tao. Kat amangan no agriri dalaan kinitatang. Di ba kakit din ni tatang abayadan na dagiti pinagaburan na apagay mi? May mayat no ibagalatan ni abalayan. Tamangan kit din no ipagarot na amabuteng una yan kinkwana. Hello, Agripina. Anya ti damag, timawag ka. Ayan mo itahani. Siyempre, adag dito'y munisipyo. Iti mismo nga opisina. Abayan ang damagam. Kaputan awan ka kumadita munisipyo. Ibagak adumawas ka dito'y ospital. Anya ka ti mananti bagam. Tapa umayin dita ospital. Itay nag-rounds ti doktor. Kat kinasarita nak. Anya timbagana. Kuna na mabalin ka nun arumwar ti anak ta dito'y ospital. Kat ijayan balay nga ituloy nga ti agpaimbag. Nukasta. Mabalin na ba-discharge na anak ta dita ospital? Wan, isuti ko a good news. Rumba nga si kaswam nga rudan dagiti papilis na arumwar. Tapno makawid kayon, Agripina. Wan, honey, yamdakal ti bayadan tayo dito'y ospital. Maglalo kat private room ti ayan ti anak ta. Oray mano a milyon ti bayadan. Tinapatag kat makawidan ti anak ta si Bibiyag. Awan gayam. Adaga ka di ti sibay ni Chloe. Adak dito'y ruwar. Apay ka di. Kaya't kukumaka sa Rita. Ang malabayamon. Iya'y tulangan balaya ka sa Rita. Wan, kat ni matmaturo kita'y rimwarak iti ayan na. Isungay dya itong balaya katungtong mo. Sige nga rodan. Kastabay no awadan ti bagam. Rumuari ni senyorita di ospital, Mayor? Wan nga rod. Iso timbaga ni senyoram. Masapul nga aganaan na di ti kaadalan tumanan itiruar, Mayor. Taditay ammo, no anya ti panunot dagiti nabatbati atulisan. Oray rumuaren di anak ko di ospital. San pa'y lang mabalin nga umadayo buyong. Tadi painan anay ang nagpulang tinapukaw apigsan. Sa bagay, adakmut amang gwardya ken kuana. No adan tuman kayat napapanan, Mayor. Buyong,
Jak kumapay bagaking katiplanok. Nga mapilitan akon. Gapoy tinaybagam. Asi kadagbali na bodyguard yan ako, no adda kayat napapanan. Anya ti plano yung kanyak, Mayor? Agbakasyon ka pa lang iti trabahom taka sa pulam tinana. Anya? Mayor, saan ko akasapulan ti ina na? Iso adidak ko mapagbakasyonan. Pues, diretsuan ka man lang no di ka makaawat iti adwa sarita. Kaya't mekin senyoram, ang mangala kami ti sa balyad driver bodyguard mi. Anya? Ay, sana mabalin, Mayor. Kalpasan at tinaligudak ti pamilya. Gabo ka na kayo. Sa kalpasan na. Basta latan ikatanda kiti trabaho. Gapo, tanapo kawan, tisigo na kinasiglat mo. Iso pasensya kan. Ngem, agpatingga ka lang iti agtapos na ito yung bulan, ngagsirbi ka na kami. Sana mabalin, Mayor. Mabalin! Tabay kit dinasan, da kami ti amom, da kami ti magpapasweldokin ka, kahit iti anyaman nga oras mabalinda kang ikatan iti trabaho. Basol na ito nila kayo, Matyas. Basol na! Nagwag ka nga madayo ti pato apanggis. Pinabasol na ba ni Matyas, iti na ibagak ikate ko na driver bodyguard. Pato apanggis. Mabit lang. Umaya kon. Naimbangal daw mo, Miguel. Da kayo magkayam tatang. O sige, sumark kayo. Dito'y tayo unag ngagsarsarita. Ada iti kusina ni Amira ngaglutluto iti pangaldaman. Uri sa anak ko na sumrek baraw. Tanda pa'y papanak. Ha? Imagasak. Tanda lang damagag. Naibaga ngamin ni kumpadre Kilyo akarubat. Ngay may kakano iji balay iji kalman. Uwan tatang. Namdi kayo matnaranon. Anya ka dito umay mo kumaibaga. Ada good news ko kada kayo tatang. Isuasumra kayo pa. Ibagam latan. Tanay agap apuraak. Anya ayati bagam. Ni Amira tatang. Aginawan. Anya. Pagpahiso baraw. Di ka kadagang angaw. Pudno ti bagbagak tatang. Saanak na agang angaw. Mismo a doktor tinang ibaga kada kami kininanang. Nga aginaw ni Amira. Ay, naging bagan ti Charles. Tadi nangag namat lang nagiti ar-araraw ka. Ay, may saak nga roden alulaw. Uwan tatang. Kat may saak tumuten nga ama. Addan ton anak ko. Kat addan tumuten apo ko yung kininanang. Ay na, selebraran tayo nga ron Ikaadan ton anak ni Amira. Anya? Saan kayo ang madaragat? Siyak ti makaamaw. Umay kay to amin iji balay. Taparkin tayo to jay turo akal din ka. Ha? Agpaiso tatang? Kaano nga rod? Inton malong ka din? O rin ton bigatin tanay adapay mo't papanak. Jak masangot ti mang parti iti kalding ko ita. Ha? Apay? Papanan nyo ka din? Iji munisipyo. Kasaritak ti mayor, may papanay ti pinagaburan na atal-talunag. Anya? Aguray kayo nga rod tatang. Dua tayo amapan. Kuyugan kayo. Saanin, saklatan. Hindi ka numahita mga no, agnervyos tumanan di asawam no kuyugan na. Umayak man kan saan. Agnervyos latan umamuan na anapan kay nakisarita kini Mayor tatang. Di saan mong ibagbaga, tapno saan nga agnervyos. Ay sabagay. Wala. Inkay latang nga rin tatang. Namnamahan nyo, adyak ibagbaga kini Amira ti papanan nyo. O niya, naibagamon ka ni Boyong nga ikatemon akas driver bodyguard, honey. Wan, ako na nagitin nga isunto ka no ti bodyguard latan ti arakta. Nung makaawit ni Tapalay. Anya, anya kayat. Awanan ti panagtalag ko iti daig tsaya Boyong. Oray siya. Isungarod ako na kenkwana ang mga latay di kasukat na. O, anya nga ron ti reaksyon na idi imbagam kan kuha na ti kasta. Nakita kalimbita iti ruba na. Ket kulan na apay kanong ikata iti trabaho na. Itinto na tinalikutan na pa iti pamilya nagapo kata tayo. San pergwensa. Di naman ibaga ti kastahan ita susuilduan tayumat. Saan mo tulatan na salsalangatan? Tapno ti managdigan tinuksaw na. Malawanan no iso ti kunam. Unggayam, nasikaso mo dagiti kasapulan ni Chloe arumwar dito ospital. Wan, honey.
Indakton bayadan iti billing section. Sige, urayin nyo ni Boyong Tyson to timang sokon kada kayo dita. Di ba inikat mon aya a driver tayo, hani? Imbaga kon ngaging ka lang iti tapos na ito apulan. Ismayuray mo dita ospital, tapaw na gamang sokon kada kayo. Kasta ka di, hani. O sige nga, Rod. Iuray ko dito ni Boyong. Mangmangag ko na itay ti boses na. Ngam, awan matan. Lapanan, tada kanupay papanan na. Andalangin may na sinaludsod. Anya ti may nasinulutsod. Dinamag na, no anya ti bagak kumakin ko na idi kalman. Idi napanak iti balay da. Ay, kat anya nga rutin sungbat mo. At syempre, imbagak nga da na pintas adamag arumbeng unay mamon na. Di imbagam nga rodan, di umay na dito balay. Wen, imbaga kun ngagdadagsin kan. Ket addan to na po ko na. Anya nga rutin reaksyon ni tatang. Syempre, naragsakan. Napalalo ti ragsak na taddan to kanon na po ko na. Sapay lang ko, Mami Miguel. Tabigbigan nanto nga apo ko, ti ipasngay ko. Ha? Apay akas ta ti song. Alangan ba't adi nabigbigan? Idin to ta nagtaod a mismo kadatatin inawam mabiyag. Dara ta adwa ti mabukbukal abiyag iti saklulong. Wen anya. Ay, saan narumpang amamuan dati kinapot. Milagro. Itabang baing umay ka dito opisina, Matias. Napatag-una ti pagsaritaan ta, Mayor. Isungay maya. At niya ti pagsaritaan ta, haber. Ti may papaniti panang pagabur mo iti kapagaya. Adandan ni ko man maapay. Imbaga kon ken ka. Pakapatakdiran ti pagadalan day jay a pinagaburak. Una nga inura niyo kumapay nga apitag, tinagbambanugak. Pasensya kan, Matias. Ngam kasapulak unay dayada ka. Talagsarita kamin kin Engineer Juan ang marugyanan ang mapatakder ti pagadalan. Pues, bayadan nyo nga ron, ti pinagaburan nyo akapagaya. Aniya, bayadak ko na, Matias. Rabang nga lang tadakal mo tigas-gastusan may agtalaw. Laging itig nga mawan mauray mo nga uray kusing, Matias. Diyak bayadan. Di kay kadi makonsensya. Nagbambanugak ni dinadail yung akapagaya. Nagrigat agtalaw. Pumanaw kan dito opisina, Matias. Di nakriribukan dito itado tirumbang nga si kaswat. Rumarkan, katagur uray nagiti kakapitanis di tarwar. Ala, no di yung kayat abayadan nagiti dinadail yung apagay ka. Awan mabalin ka. Ni Apo Diyos tulak tanti makaammo ka na kaya. Kas lagi lunod ka pa'y. Inakol, Mayor. Sapay lang ko makarmakan. Nay, talagibati pa yung langit di sarita na. Hoy, Matias! Saan akong nakanyak na kita? Ayan nantay kalugong ko. Awan mo dito nang isabitan. Miguel, apay, anyap sa sapulam. Kas kalagap, apura. Kwan, inakide balay da tatang. Di mo lang nakita tay kalugong ko? Insabit ko di tarwartiri daw. Naitayab ngamin itay. Oh, ada ka ti ibagam ka ni tatang? Takas lagap apura ka pay? Adda nga ron. Ay, anya ti kay baga. Inakman damagan. Noon niya tinagsaritaan na kini Mayor. Anya, kahit masawan, napanlata na kisarita ni tatang ka ni Mayor? Kwan, uwan amira. Una yan, naikaglis mo tunto dila. Una yan, apay adi na magbaga kanyak, Miguel. Pasensya ka lang ko man amira. Saan nga minakayat ni tatang agnervyos ka manan? Iso nga inlimod na ti ipapan na iti opisina ni Mayor. Ala, mapan ka nga rodan. Damagam na niya't nagsaritaan na kini Mayor maipapan iti pananggabor na iti kapagayan mi. Wen, o sige, mapana ko. Ay, mabitla ang adapay gayam ibagak. Ano rin ha? Mapan kan tuman bit sumukdal iti bunga ti suwa ni tatang. Asla kayat ko ti mga iti naalsam. O sige, uwan. Isukdalan kan to iti bunga tiswa. Mayat kano tahi, adot bukal na. Mayat kano da paginawan. Tadakdakkel kano ti posibilidad na. Alalakin to ti mayininaw. Anya? Mamatpati kamat kadagita nga ibagbagada. Saan na pudno dahita, Miguel? Basta, kayat ko,
Lalakin to kumati umuna abo nga tapakat. Kat no lalaki, panaganak to iti anghelo. Di? Apay nga anghelo ti kayat mo nga ipanagan no bilang lalakin to ti anak ko. Anak ta ko nama. Wen gayam, anak ta ko nagkuma. Apay nga anghelo ti napilim ang ipanagan. Gapo, ta isunto ti agbalin nga anghel ta, Amira. Iso nga anghelo ti kayat ko nga ipanagan. No, lalakin to. Pakibabaamon to'y kargak baro, kat ne, nadagsan. Uy na mabitan. At to'y tiplete, kukamon ta suplina. Nanang, anya din ang sakbatyo? Ay, napaanak man nagpasyar ide balay da kumari si ma. Ket nakita to'y indayon. Ket kaputaawan mo tin titagibin iso nga imbaga kadawate ko. Kasta? Ay, mausar to ti anak mo dagitoy, Amira. Hindi pa iso agatangan tayo. Iso anak turut ak anang ibaga kini kumari si ma. Agyaman at nanang. Ngam, nasapan sa unay apan nang isagana kadagita para iti ubing. Ay, Kwa, mabayag pa iti panaganak ko, nanang. ay, di lamamin ano ti aldaw ken bulan nga aglabas anak ko. Ken rugrugyamon ti aggatang iti arwatan ti anak mo. Tapno awan ton ti parikot inton agpas ngay ka. Saan akayat ni Mayor abayadan ti ginaburanda apagayo tata? Wen baraw. Maluksawak unay. Ta kuna nang awan kano ti maited nang oras sintimaw. Talaga adakas ti ugali da dya Mayor. Aguray man, taintun pa nag-ieleksyon. Ibagak to ka dagiti tatawa di dabut-butusan. Apitin nan tulat tamot dagito nga aramidin na kadatayaw. Sana maturog ti Diyos. Wen tatang, apitin nan to. Wen gaya, may sabalik man ti saritaan tayo. Anya data. Matuloy ka rimot lang ti plano yung nagmi-meeting tayo intong Domingo? Uy, iso nga ibagam kadagiti kakadwa tayaw. Wen tatang, inak to isursur nga ibaga kadakwada. Nagrana kami pa iti agrikulturista tayo iti munisipyo. Kat imbaga na, nga addan dati orayan tayo farmers cash assistance. Ni, agpaiso ko tata? Wan baraw, sagli 5,000 kano a pisos ti maawat tunggal rehistrado aman nalon. Ni, sigurado ang maragsakan lakit di dagiti pada tayo aman nanon. No maamuan da, nga damanin maawat tayo atulong nga gapo iti gobyerno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman at. Nakaawit akmat lang dito balay as ibibiyag, mama. Wen iha, kat ibagak to kan ni papam nga agpadaya tayo. Agrambak kan agragsak tayo. Tanalasat mo matlaang ni patay. Wen, mama. Kat nagpadaya tayo akas iti ko na yun. Awisat nga ro dagiti kagayam ko. Wen iha, awisam to amin ida. Nga uray saan da kagay may binisita iti ospital. Uray, tay dinaamuan nga danput ko, kan makasawa kon. Kat may samatan kadakwada ti ag-text kan umawag, mama. Wan gayam, adanadlaw ko kiniboyong. Anya tinadlaw mo kan ko ana iha? Kasla nakalidliday iti agdadrive. Ada ka di parikot na, mama? Dakkel ti problema na. Apay, anya ti problema na? Imbaga ni papang mo akayat nan asukatan akas driver bodyguard na. Anya? Tapay mat, mama. Loyal na paklan kada tayo ni Boyong. Angam, apay akayat nga ikatenan ni Papa. Gapot awanan ti kumpiyansa mi kan kwa na iha. Ada ka ti naramid na akinat traitor, mama. Awan matkit di. Day disigo da kinasiglat na. Awanan, namin dua ang naglaban da kan Matias. Kaskas di ana abak lagta. Anya? Unayan ni Boyong. Abakan di may salaang alakay?
Idinto ta nakabisbiskan. Idi damo, tinagbat ni Matyas ti saka na. Idi may kadwa, dinudog na iti danog ti rupa ni Boyong. Nga oray lang nagkapat ag iti dua mata na kan naawanan iti puot. Aniya? Oo na yan. Ay. Adugayam ti san anasaya at apaspasamak. Kabayatan ti kadak iti ospital nga awanan puot. Wan iha, iso ang nagdesisyonan ni Papam nga ikatan na ni Boyong akas driver bodyguard na. Di na pa'y may kanawa ti bagina. Anyan tulakit din ti gugwardyaan na amayor. Talbag, talaga sana mapunas iti panunot ko. Dagiti imbagbaga kanyak ni Mayor. Hindi na minsan nga daw. Katanak kanon a driver bodyguard na. Tanagkupas kanumatan ti kinasigat ko. Ay, biset! Kas iti pan nakawara ti baso nga embarsa ko. Kas tantumot ti pan nakawara ti banga-banga dagi alakay Matyas. Iso ti akin basol. No apay nga ikatanakon ni Mayor a driver bodyguard na. Paltugak dagi alakay Matyas. Ha? Pungita ka na sumangpot. Napan ko sinurusuro dagiti kakaduami ang manalon. Anya timbagam ka na kwada. Ti pa nagmi-meeting may intong Domingo. Awan gayam. Ada na sa hagap ko adamak iti pa nagsurusur ko. Anya dayta? Ni Chloe. Nakasangpet ka nun ni Jabalayda. Nukas ta? Naimbaganan? Saan pa yun ay? Yung ituloy na kanulatan ti agpaimbag i Jabalayda. Nasaysayat mo't ngamin nukas jay. Natuok tagyan iti ospital. Ken, adda pa'y may saan na damag ko. Anya dayta? Ay, agbalin kan samot ti naman nanao. Ah? No babae ka kuma. Chismosa kan. Ah? Saan mo't Tas ka pa lang mo't ti pangibaga karagiti nasagap ko adamdamay. Anya nga ro dayta ang sagap mo. Ni Buyong, ikatin ka nun ni Mayor at driver bodyguard na. Anya? Apay ka no? Nabayag mo na driver bodyguard na ni Buyong Dahil tatisan ko nga mo, tadi mo't may lawlawag dagiti nang ipadamag kanya. Noan niya ti rason nga ikatin ni Mayor Placido ni Buyong. Nasayat mo't kadi ano may katanda niya driver bodyguard talastog mo't. Masuro naklaan kan kwa na. Ado mo't ti atraso day jay kinitatang. Ala, agpadaya tayo ti panagimbagan ti anak ta Agripina. Wan honey, rambakan tayo ti panakaispal na. Awisek to amin na kapitanes. Rugrugya kong tagpabanglo kadakwada. Tabloy kampanyadak tumanan into numay nga eleksyon. Wungayam, ni Boyong. Diyak mo, rimwar kalpasan ang nakasangpat kami dito ibalay. Pato abanggis. Sa dido nga ta tinapanan na. Anda kong mapapanan, may ton madamdama. Di awagam, kat ibagam nga dapapanan niyo. Ngam, amom ka di honey. Analiday itay ni Boyong. Tabay, anya ti kapuna. Gapoy ti panangibagam kan kwa na idi. Nga aging galaagan iti tapos da ito bulan ti panagpay na akas driver bodyguard mo. Malidayan, tawan ton trabaho na. Hindi akmat, iti sabali at trabaho, hindi naman kayat. Anya tinjayam kan kwa na trabaho. Hardinero. Ngam ko na naman takay kayat na langan, asaksakluten, dagiti nakulap ng tiagbali na hardinero. Adda ka din nakasaritam abaro a driver bodyguard mo, honey? Agdan. Kat, amo na ka di matlaang ti kumalbit iti gatil mo. Nalaing, taig gamit ti may sa politiko. Kati sumat iti titiratura. Ngam iti pinatay dati amo na, naglamang matan. Masapul ang loyal matlaang kan ka. Kan saan ka traidor ti alam makasukat ni Boyong. Natural. Agdalag ka kanya. Nalainga ka mang pili iti tao. Tadyak kayat nga ulikan nak ti pasurot ko. Tatang,
Maksayan tumetlangan ti aso apasurot ni Mayor. Apay, anda ka di may kat kadagiti nalalastaw apasurot na. Adda tatang, ni Buyong. Anya, tilastaw ang makanawan ni Mayor ti may kat. Tapay. Jak amo no anya ti rason tatang. Ngam ibagbagada nga ikatan ni Mayor. No kasta, may kat taon ti kinapangas dahil abuyaw. Wen tatang, Apay nga tangay katan ti Mayor. Idin to tatal-talken na una ni buyaw. adda siguro sana kinayat ni Mayor nga aramid na tatang. Iso nga ikatanan. Sa bagay, abog lang ni buyaw ang kadagiti botante into nagkandidato ti Mayor. No, agpaibotos to pay. Sa may mayat, ano ikatanan. Nasaysayat pa'y kuma. Numabak tumagtan ni Mayor inton eleksyon tatang. Makaadutan san barok. Ang mga numalipatak tirantak sa lubsuday. Ha? Anya ka di ta? Naibagamot langan kadagiti amay nakakadwa tayo di meeting tayo intong Domingo. Wen tatang, katimbagak nga ijay kubo ni KIP ti pagmimitingan tayo. Ala, nasayat no kasta. Ta mga laak taw tiling taag amais kay sunto ti merindaan tayo ng agmimitay. Aglingtan to kanumot iti kamuti ken Sabada Wilson ken si Ma. Isunton tinayon ti merinda tayo. Ket sika, anyan tumat ti mabalin mo nga itugot baraw. Inak tumot mangibaga iti basi iti ayanda kasinsin Manuel. Tadan tumot inuman dagiti lalakay asanger akakadwa tayo tatang. Ay, ada kumabot pasurot na apulutanan Pumartsak tulatan iti pato tatang. Tay sunto ti pulutan dagiti mayat nga uminom. Ay, nagsayatin no kasta. Hindi mo to na ikaduan ti itugot mo abasay. Tama nga no adan to manan maidur to door ang mabartag. Ha? Akas ka ni Jerry, di birthday ni ex-Kapitan Norbert. Agmimiting gayam dala kay Matyas inton Domingo. Kat ijay ka no kubo ni Kaipe ti pag mimitingan da. Mayat nga isunto ti pagpakita akong ti kinabarumbadok. Inakto ti pagmimitingan da gidi manalon. Kat ijay to apal tugak nila kay Matyas. Iti sangwanan da gidi pada na manalon. Makaamuditan numabalodak. Basta tinaskan itakit makabalsak nila kay Matyas. Kaiso ti makagapo no apay nga ikatan na kun ni Mayor a driver bodyguard na. Saan kulat ta mawagan ni Buyong? Napananangatan. Placido! Placido! Abay, anya ti baga magrepina. Isumat lagayam nga awan pay ni Boyong. Agin inom matgayam iti tiyanggi dapit sang. Anya, nagkunakin ka nga jay tayan ni Buyong. Ni Karing, limabas ita iti arubayan kat naibagana. Talaga pagpungpung tutanak na niya Buyong. Itay pa ing auroraya tada ko mapapanan mi. Nga maging ninumat gayam. Bayamo no dinan kayat nga aramidan dagiti trabaho na. Agsasadot siguron, gapo iti panangibagam nga ikatemon a driver bodyguard mo. Kaunang minto nagtapos pa lang da ito ya bulan timbagak. Apa nang ikat ko kengwana. Isungak man na kumapay lang dagiti obligasyon na Agripina. Bayamo no dinan kayat nagtrabaho. Kasayak tulatan tiyawat ko asweldo na into nagtapos. Kasaritag to. Yak kayat na ito yung araramidin na. Tadapay lang iti putilta. Mama, nagmalmalaman siyak nakita ni Boyong Rumabin, awan pa'y lang. Ang mga doon na bartek, kat inturog na iti balay da betsang. Iso nga awan pa'y. Doon yan nga roda ni tinaginuman na. Mabalin na kasta. Ngam ko na ni papang mo akasarita nanto no umay inton bigat. Domingo inton bigan. Day off na. Kat mabalin alunis ton nga report kan ni Papa. No, kayat na pa'y ti agtrabaho aking katapos. Takas lag sa sadot matan na mga ramen kadagiti trabaho na. Gapo iti panangibaga ni papang mo nga ikatanan. Asinon to nga ro ti kasukat na, Mama? Ada ka nun nakasarita ni papang mo? Asino? Diyak mo, tadi na pa'y matimbaga kanyak. Loyal nga tamat lang kada tayo, tinapili na amang sukat kin ni Boyong.
Kanamo na nga tamot lang nga kalbitan, tigatilyo. Wen, kunamat ni papang mo. Tasigod ka no nga igam ti may sa politiko. Kan tirador ka numat. Hala nga rod no gasta, mama. Barang no nasigsiglat ng ni Boyong. Tayson ton ti mangisoro kanyak. Anya? Ambisyon ng pailaang ti makasuro apo malto. Idinto ta iso lang aruden ti dandanim na katayan. Iso ti dandanim na kaisagmakan kadagiti tulisan. Mama, iti pan nakakidnap ko. At addamanan akayat ko ti makasursuro apo maltok. Anya? Wan mama. No kumamok ti pumaltog akas ken ni papa. Mabalin ko masa na nagpaligid dagiti tulisan anang kidnap kanyak idi. Nasapa ka mat nga karugwat ama paniti pagmimitingan nyo. Gaputa siya ti sekretaryo itigong lumi aman nalon. Iso adya kaya ti maladaw. Awan gayam. Naisaganam ka din tayo pinaadubukin ka? Uwan, inkabil ko niti pagbalunan. Kan addan iti asidil tiri daw tayo sa nga galon abasi nga itugot mo. Agyaman na ka? Unay daytan? Siyempre, pangpabuenas. Kantap no nadardaras adumakkel ti baby ta. Sapay ko ma. Tadin to agbaaw o agbali ti panagayat mo kanyak, Miguel. Inton ipasngay ko ti ininawat. Amira, saan to nagbaho ti panagayat ko ka? Ay ayatin ka unay-unay. Kat no kasano ti panang dungdungokin ka. Kastanto mo ti panang dungok iti anak ka. Agulimag kayo kumakakapsat. Denggan tayo ni tatang. Tada na patag unay ngay bagana apag sayaatan tayo aman nalon. Ulimag kuma. Sige, tumala kayo. Sige. Dahita, nagsardengdan tata. Mabalin yung tiagsao. Kakabsak! Naangay dahito a meeting. Tadanas ken unay amaamuan yaw. Sigurado, amaragsakan kayo, iti padamag ko kada kayo. Ano ka dito? Tama to! Ano ka dito? Addan, tinabayagan ng orayan tayo, a farmers cash assistance tayo. Ang sagli 5,000 pesos titunggal rehistrado aman nalaon. Ay, nagbayakaw! Nagbayakaw? Kan adda pa'y libre, nga ito ti ahensya, nga abuno kan bukbukal. Kano to karoon ang alat ang nagito? Tatamat ka! Inton sumuno abigat, isaw ti panagibunong da. Lakay makas! Saan mo na maalat para kang ayuda? Ni Boyong. Matay ka! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una yung ti kaado ti linabaak nga arwatan ti asawak. Naimpag ta nailabak aminan. Barang no saan nga agtudok at mamagaan mo't la amin aginggat malam. Amira! Amira, anak ko! Ni, apay nanang, ay ti bagayo to uro kilag tartaring yung masidan. Isang mo pa ilatar aramidom ta inta kita ni tatang mo! Ha? Apay, anyat na pasama ka ni tatang, nanang. Nag-aapat ang kadimanan iti nagmimitingan, dagat nadangran ni tatang? Saan da nag-aapa? Imagda ka nun ang paltukin ni tatang mo! Anya, ay saan? Sino ka no tinang paltog ni tatang? Diyan ka mo, umay ka, taintay ti nakapasabagan ti krimen! Kumamkamat ni Miguel kanyak. Nalawag ang makita nga mas asidag kanyak baba ni ti side mirror ko. Sana mabalin na makamatan na ti salbag. Isublat ko mat apaltugan. Uray kat nalawang ti kalsada. Bigla tagbilta sa kupaltugan ni Miguel. Itan! Nasobra ak tinagbiltakit. Madungpar ko dinakla kayo. Tatang, sa
Handa kami kumapampanawan. Saan kayo amatay? Lumaban kayo. Anak, saan mo nasurutin ni Abalayan? Dito itan nga aguray, no anya ti resulta ti panang tamin dagiti do doktor iti amam. Awan puot ni tatang nanang. Matay sa amutin. Patid kerem ti pakinakam mo, Amira. Hindi ka unay agsangsangit. Laglagi pam nga dadagsan ka. At ang mga numaalisan ka. Diyak magawid ang nanang. Ang mga namatayin ni tatang. Biyag natin nakataya ita kadag ito akong daway. Umay ka. Paintay ti chapel ti ospital. Agdawat tayo ti kaasin nga Apo Diyos. Amira, Nanang, Miguel! kumusta ni tatang? Diyak mo. Abay, tagsangsangit ka. Abay, natay ka rin ni tatang? Diyak mo. At daangas na ading manon dito ospital, anak. Ngam saan ama sinunoon no agbiagwin no saan. Namatay. Kasano agto pa yun, Miguel? Amira, adakmat. So adi ka agladingi. Tinasayaat kat umay kamot iti chapel pa. Tatatayo at talo tag kararag iti ako. Dawatin tayo ti kaasin na kiniabalayan. Wen Nanang. Mabit lang. Ang dalaang damagakan ka, Miguel. Anya rito, Amira. Kung nadagiti nadahnon mi iti nakapasama ka ti krimen. Kinamat mo kano ni Boyong anang paltog gini tatang? Wen. Apay akinamat mo pa'y laang. Kasano no pinaltugan na kamat. Ang naabutam ka day. Wen Nanang. Tayo di kinilat na tinagwilta. Saan na anak Arkulo? Iso ana idong pari itidaktila kayo. Anya? Nadisgrasya ni Boyong, Miguel? Wen Amira. Saan ka di adito'y tinangitarayan ti ambulansya anang ilugan kinkwana? Awan pa'y natinsirat da dito'y anadisgrasya, barok. Nukasta, mabalin nga iti sabali nga ron ng ospital tinang ipanandakin ko ana, Nanang. Nakitab ka dito, kasasaad na idilugan da iti ambulansya, Miguel? Wen, kat nakita nga awan mo't puot na ngayon sagpat da iti ambulansya. Kan, nadigos iti dara. Panagkunak. Nag-aasatan no agbiag pailaan. Anya? Ayun, nukasta. Nakaro ti pa nakadisgrasya na. Wen Nanang, nakakaasi ti lang nga na idiinlugan da iti ambulansya. Hello. Apa ang gimbawag ka, Agripina? Sa dino ka di ayan mo. Ay tayo pa yabirbirukan ka. Di amok, di ka pa rimwar dito'y balay. Adda kon dito pinagabura kataltalon. Ororay kita ni Boyong, tayo kumati mangi-drive kanyak, ngam jakmet na oray. Talaga saan mon ang mauray ni Boyong, ta na disgrasya. Intara iti ambulansya iti ospital. Anya? Kasano ada disgrasya, Agripina? At indog na istorya. Iso nga agawid kan. Ta dito iton balay nga ibagak no kasano ang napasamak ti disgrasya. Nasatan tumapan kita ni Boyong iti ospital anang itarayan da kenkwana. Sige. Agawid akon. Kaya't ko amabuan no anya tinapasamak. No kasano ang disgrasya ni Boyong. Miguel, matay samat ni tatangan. Di mo't lang makapuutan. Agtalik ka kinapod, Diyos, Amira. Agbiag ni tatang. Anya ka tamanan ti basol ni tatang kan ni Boyong. Apay pinaltugan na. Mabalin. At isusik na palang itinapalpalabas ng aldaw. Iso ti rason anang paltugan ni Boyong kinitatang Amira. Numatay ni tatang. Kat makalasat mat ni Boyong iti pan nakadisgrasya na. Papalod ko. Diyak lakit di mapalabas na ito ngayon naramid na. Wala. Sapay lang kumatagbiag mo't lang ni tatang. Uri makalasat. Papalod ko lata ni Boyong. Aglablabasan ni Tiar Aramidan na kinitatang. Agpada kini Mayor Placido. Naawanan asi iti pada da atao. Agpaiso na itapikin. Wala. Di ka unayak sang sangit. Kat ni, ang mga nung madaksan ti ubing. Ang mga nung mariknanamat ti panagladladingit mo.
Aniya, napan ni Buyong iti pagmimitingan dagiti manalon, kat pinaltugan na lata ni Matyas. Wen, honey, kat idi na arinoknok kanon ni Matsyas, kat nagkakaribuson dagiti manalon, napan kanumat inala ni Miguel ti motorsiklo na, kat kinamat na ni Boyong. Aniya, nagturad ni Miguel ang kamatan kini Buyong nga oray iso kat paltugan da. Wen, honey, iso tinang dayawan dagiti pada na manalon, tanagturad kanuan ang kamat. Kasano nga roda na itong par ti motorsiklo ni Buyong. Sigun ka dagiti nakakita, bigla kanuan nagbuelta ni Boyong, tapno paltugan na kuman ni Miguel. Ngam na diskarkulo iti panagbuelta na, kat naidong par iti dakkel akayo iti igid ti kalsada. Pato abangkis. Ipakita na nga tako matikin na laing na nga misumatan tinadisgrasya. Wen, honey, kat kunada na pakarwan. Umay ka. Mapanta kita ni tinangitarayan daking kwa ng ospital. Saan nga tanga umay ni Chloe? Saan ba lang mabalin ang mapanidadayo di anak ta? Iso datalangan ti manggita kin ni Buyong. Miguel, simampot ka ka dito balay, tapno aginumlaag. Nanang, adamang burburi-bur iti panunot ko. So, kaya't ko ti uminom. Anya, timang kurkuriro iti panunot mo. At apet, nga da pa kainaigan ni Mayor iti panangpaltog ni Buyong iti katugangak. Anya? Ay, Miguel, matiman hindi ka nga atap mo barog. Talaga ama rin, nanang. Ta sigurado amarumruban ti pungtot kanyak ni Mayor Placido. Lumamuan na ti atap ko. Yung posible ti atap ko. Saan ka rin, nanang? Ay, jakman amo, nga pa kay naigan nga paiso ni Mayor, itinakasama ka pa maltaw. Nanang, kagurgura na kami launay ni Mayor. Kat makanawan na ni Buyong. Isu a posible ani Mayor tinang mandar kini Buyong. Tapno patayon na ti katugangat. Aga napakarwan ni Buyong. Milagro lagan na malasatan na ni patay. Kapoy di kasasad. Talaga pagduwa-duwang ti kasasaad na, honey. Tako na pa iti doktor, aladarahan kano ti utak na. Di opiranda ko mga rodyolo na. Iso ti rekomendasyon ti doktor. Ibagam nga ramidin dadagos. Datan ti mangibaklay ti magastos di ospital. Wen, honey, inakto ka sarita ti doktor na. Oray kaslawanan ti sirserbi na kanyak. Ramidin talat na ti pagrebbengan ta. Kas amo na Agripina. Miguel, ado ka dila unay hindi trabaho may talon, tanamalman ka unay ngay may dito ospital? Napan ko la pinakan lagi ti tarakan may kinitatan. Apay nga rin na itakalaang. Pasensya ka kuman Amira. Naimasak ng tinti minum iti harak iti napakan ko lagi ti tarakan ko. Anya? Masangon pa lang ti aginom iti nasangar. Idinto ta amumot nga may saka pinanawam dito ospital. At ang amin mang burburi-bur iti panunot ko. Iso ngay minumak basit. Anya tay tapa ka burburi-buram. Kwa, ibaga ka. Di mo to ko man ibagbagay iti sakali. Iba ka mo na niya dayta, Miguel. Amira, atapek amandar ni Mayor Placido ti panangpaltog ni Boyong kinitatang. Anya? Kagurgura unay ni Mayor ti amama. Gapo iti lablaban mi panakagraryo ti dagana. Kat, posible, nga iso ti nagmandar tapno patayon da ni tatang. Demonyo at talaga da Mayor. Awagak. Kasaritak itinalapat. Anya, saan? Siyak tulatan ti mang salangad kini Mayor. Nasaysayat no siyak, Miguel. Tamis mo nga amak tinapaltugan. Sino da ito'y? Siyak ni Amira, Mayor. Di mo ka din malasin tigas lagpakpakaasil at kaaboses. Oh! Amira! Pasensyakan. Di ka na ibusisan na dagos. Pimintas ti boses mo. Abay,
Ar-ara pa apam ka di madlang tinapasamak ka data? Kat kaya't mo amaulit. Karasaan ka? Pato abanggis. Sana na kita ti kayat ko amang ngaging ka. No anyaman di bagam, ibagamon, takayat ko pa'y adanggan. Sika ka diti ng mandar kinibuyong, tap na patayan na ni tatang ko. Panlya. Awan pa kay naigak iti panang paltog ni Buyong kinimatyas. Sika ti amo ni Buyong. Kat amin nga ramidin na, mandar mo. Karamba! San ko minandaran ni Buyong kunakpad tapno paltugan na ti amam? Saan ang ama Martin, Placido? Pato apanggis! Di nakbibirngasan latan ni tinagan ko a Placido. Dayaw na! Tasyak tagdama mayor ti ili tayo. Saan ka may karyat dayawan ti uri asino? Kaputa may saka demonyo. Anya? Demonyo ka! Demonyo ka, Placido! Sika lakit diti ng mandar kinibuyong tap na patayan na ni tatang ko. Higdapran na. Pato abanggis. Siyakit din diatapon na ng mandar kini Buyong, itinapasamak kini Matyas. Agripina, kumusta ni Buyong? Di malanan iti operasyon, honey. Salbaga Buyong, may ramraman akon kapoy ti panang paltog na kini Matyas. Isungawresan ko makalasan. Anya, sambergwensa. Amom ka diti sasawang Placido. Data tinagpa-opera sa kalpasan na kasta ti ibagam. Gapo tadyak kayat ti pan nakairamraman ko. Gapoy ti kinatoso na. Kasano may ramraman tinagan mo? Gapo ta siya tiyatapon ni Tani Amira anang bilin kini Buyong tapno paltugan na ni Matyas. Anya, sambergwensa. Nakadakdakas day tang atapdakan ka, honey. Talaga, iso nga uray maunatan ni Buyong. Masurunak uray. Madino matay, Placido. Amom no apay. Taapay Agripina. Awan ton ti magdalo si tinagan mo. Numatay. Kasanupay nga ron amay bagana asaan apod no ti atapda. Wan gaya man niya. Nembag lagi din da masirip ka, Agripina. Ngala, baring makalasat matlaang tiloko. Umay ka. Mapanta iti chapel. Kadwata amang ikararag ka ni Apo Diyos. Asapay la kumatay ispalan na matlaang ni Boyong. Ano niya? Paso apangkis. Manya! Kunak madaya ka mo kararag. Yak pa nagkararag, hindi ang ngangabit kan patay ni Chloe ng anak ta. Nentulakit din Buyong, ti kararagak. Sanan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tatang, agreeing kay kuman. Madandanagan ako na yan. Saan kayo amatay? Ipagpagapuyo kuman, iti apo ko yung ay pasngay kunto. Makapuotsan. Amira, kumusta ni abalayan? Makapuotsan na nang agraringan. Ay, abalayan. Agriing ka kuman. Saan ka amatay? No, kadwakan tumatlaang ang mga iwan iti ipas ngay ni Amira nga apo ko ta. Tatang, nakaring kayon. Di natayan ko. Natayak ka din. Saan? Saan kayo pa natay, tatang? Saan kayo amatay? O Diyos ko, anak. Nakaring matlangan ni tatang ko. Ayan ka. Adda kayo dito ospital, tatang. Amira, anak. Ada akmet abalayan. Agyaman ka, apalayan. Ay, naabalayan. Kasta unay ti dandanag ni Amira, iti pan nakapaltugmaw. Natiliw ka din ni Buyong. Ang mga numay nakpuluyan dito ospital. Saan na maaramid day takada kayo, tatang? Delikado ba't ti kasasaad itaday dya tao? Anya tinapasamak. Talpasan ti pan nakapaltog ka.
Kuna dagiti kakadwayo ang nagmi-meeting abalayan. Kinamat ka no ti anak ko ni Boyong, babaen iti motorsiklo na, iti naglipas kalpasan anapaltugan na ka. Sigun iti damag, tatang. Na disgrasya. Iti panangkamat ni Miguel kan ko, ana. Na itong parka no iti kayo. Iso na iti Kumusta nga rodan jawanan bain? Una ni Miguel, aswerte nga una yan no makalasat kailangan iti napasamat ken kwa na. Kasta. Grabe, di pa nakadisgrasya na. Kasta ti kunada, tatang. Kuna ni Miguel, nakita na. Awan puot na ngayon lugan da iti ambulansya. Nadigos ka no pa iti bukod na adara, idintaray da iti ospital. Hello, Miguel. Oh, apay nga mawag ka. Kumusta ni tatang? Naimpagadamag, nakapuutan. Anya? Ana? Agyaman tayo iti Diyos. Tasaan namot lang nga binaybayan ni tatang. Wan, kat agyaman ako na iti Diyos, Miguel. Nakalasatan ni tatang. Ana, naminduan na dara sa pinaltugan ni Buyong ti amang mamira. Wan, kat ibagak ti kastoy. Nadanto pa'y gundaway ni Buyong amang isikat kinitatang iti maikatlo a gundaway. Tabalad kon. No makalasat pa eh. Ngam panagkunak. Di na malasat ti panakadisgrasya na. May mayat pa'y kidino sa ano na makalasat. Pakawanan na kumanya po Diyos iti dito nga ibang pagak. Gamin, na makalasat. Abangan no saan nalatasar dengan ni tatang agingga iti mapatay na. Ti Diyos ti mga dang iti amin na banag gamira. Uray kayat tayo amatayan ni Buyong. No di pa'y kayat tinamarso amatay. Awan mabalit tayo. Papa, nasapa ka matasimang patanagapoy dyan munisipyo? Wandi ha. Insapsapak, tinakman kita ni Buyong iti ospital. Di mama, diyo ka tinurayan? Ang mga matandanin sumangpat dayjay. Wah, imawag kita ni mamam. Ket kunana, ngagsabat kami latan iti ospital. Anya? Lukas na, kaya't kumati umay papa. Kahit kumata makita ni Boyong. Sanan, dito'y kalatan. Makapadagas pa'y laking katagbiyahe na dayo. Naimbagan dagiti sugat ko, papa. Saan ko anasukir ti anak ko. Tapno dadardaras mo't lang ti panagimbag mo. Okay. Sa anak nga ro din na sumurot kada kayo. Mabit lang. Nimot mamam ti umawawag. Hello, Agripina. Honey, ada akong dito ospital. Imun una ka mo't gaya man. Sang-sangpit ko pa'y lang dito'y balay. Ngam mo umayak mo tan. Bad news, tinasangpat ak dito ospital. Abay. Anya ti madiadamag? Awanan ti matalag mo unay at taong Placido. Natayan. Natayan ni Buyong? Agyaman nak, nagatang kuntin reseta ti doktor nga agas ni tatang. Agsubli ako ni ti ayan na. Amira, aguray ka. Imoy ni Miguel iti ospital. Oh, Miguel! Amira, jak amo no napintas. Uno dakas da ito adamag. Anya dito adamag? Di mo pa'y masigurado no, dakas mo na nasayat adamag dito. Ni Buyong, natay ka nun. Anya? Natayan ni Buyong? Wen, natay mutlangan ti salbag. Miguel, di mo ibagbaga ti kastan. No natayan ti may sa tao. Ikararagam kiti ti kararwana. Asapay kumata makasaklang matlang iti pagaryan ti apo. Panagkunak, saan nga ijay langit ti pagturungan ti kararwana, Amira? No di kat ijay imperno gapo iti kinadakas na. Ala, adamot pagsayaatan na no natayan ni Buyong. Tapno awanan ti mangisikat iti biyag ni tatang. Ay, nalaglagan itan ti riknak. Gaputa, sanmat nga tapakabasulan. No pakabang aron ti papatayan day di a tao. Wen, Nasaysayat pa'y kumano ni Mayor Placido tinatay. anya? Amira, apay akas lang nadagsan unay tiriknam kini Mayor. Panagkunak, nadagdagsan pa'y tiriknam kinkwana. Ngamda kami ako mun kontrakin Mayor.
iti panang paltugmanan ni Buyong kanya kabalayan. Talaga nga idarom kaon. May pabalod mo nga ta, abalayan. Idinto a mayor ti amo na. Uray pay, awan nangat nga tao ngam tilintag. Abalayan, no nababa a tao ti agdarom iti husgado, ay kat nalakalaang apukos-pukusan ti kasaw. Saan nga amin nga do ti kwartana kat maaramin dalagta ti kayat na. Ang damit, pangukuman na mangusig kadakwada. Idarom ko ni Buyong, apaman na makarwarak dito ospital. Tatang, pakawanan niyo kuman ni Buyong. Anya, pakawanak. Kalpasan nga impidwa natin ang isikat iti biyag ka. Pakawanak. Ay, saan anak ka? Talaga nga idarom ko ni Buyong. Awanan ni Buyong, tatang. Ha? Ano ti kaya't maasawan? Apay ako nam nga awanin ni Buyong, Amira. Natayan. Ha? Iso ti may imbaga ni Bigil itay. Saan na ka na nalasat ti pan nakadisgrasya na. Anya ti plano yung ti bangkay ni Buyong, papa? Tanimin pinsan mo't kan atin likodan ti pamilyana. Kapilitan! Nga iti chapel ti pakay masayagan ti bangkay na. Pangururayan iti pan nakaramid ti pansyon na. Sige, papa. Asino nga ro ti mangbantay ti bangkay, kabayatan ti pan nakamasayag ti bangkay na. Oray awan mang bantay. Awan mo taging tiris keng wada. Tamay samot ti na bangkay. Sa bagay. Ngam, mangibaunak to iti mapan makisarita iti pamilya na. Bareng mayat ng tumadla nga mapangitaan ti bangkay na. Sayang ni Boyong, papa. Tapay kumabasayangan kageng na. Kaputa na po noon ay kada kayo. Well, nagpaiso na ita. Tasipot iso ti driver bodyguard ko. Awan pulos, panang traidor na kanyak. Iso ti pagkasayangan kan Juana. Man ti kaski ni Boyong. Nga itag na amin apuso kan kararwana iti Ngam! Iti napalabas na pukaw ti talagmiking kuana. Gapo kadag iti agsasaruno apalpak nga arabit na. Nang runa iti panang pansukin kuana ni Matias. Agyaman kayo, tatang. Tanatayon ti mangisiksikat iti biyagya. Idarom ko kumakat ni Buyong no nakalasat. Nasaysaya at no natayan, tatang. Tapnawanan ti sakit ti ulo yung. Sa bagay, nagpulumutan iti kinadakas na. Kuna ni Amira, nasaysaya at kumakano. No nataydan adwa kini Mayor Placido. May sapay na dyan, Mayor. Tumting tulat tamat, ti aldaw na. Sana maturong ti Diyos. Wen, tatang. Tada pagpatinggan ti amin apa naglablabes. Nasakit unay tinagam ko iti Mayor. Sana binayadan ti pinagaburan na apagay ka. Bayan yon, tatang. Mudak lang mabain idi ka ti kakapitalis ang mangururay iti iruruwara ko iti opisina na. Impeksak ko maamin anagkakan ko na ka. Iti panagreklamo yung kinkwana. Isumot ti panggurguraan na unay ka na kayo. Amo yung dakkel ti atap ko. Nga isuti ng bilin idikin ni Buyong tapno paltugan na kayo. Makarwarak lang iti ospital. Kasarita kiti nalapat ti Mayor. Saanan, tatang? Uray kat kinasaritan ni Amira. Anya nga raw ti kunana. Siyempre, naglikodan na ti atap tayo kinkwana. Alangan ngamin nga aminin na. Ang tinapatay. May baga tayaw ti atap tayaw. Nga isaw ti mastermind iti pan nakapaltog ka. Honey, naibasayagan ti bangkay ni Boyong iti Sunset Chapel. Nga maawan apulos ti manglamlamay kan ko, ana. Padasam manan nga ibaga kadag iti kabagyan na. Kabaring mayat na madla nga mapanmang lamay iti bangkay na. Wen, honey, nga kasla adamat amak ko amang maniho iti lugan ko. Gapo iti napasamak ka ni Boyong. Awan gayam, jakpay na ibaga kada kayo. Nakasarita kon, di kung nakakasukat ni Buyong at driver bodyguard tayo. Asino ay ati kinasaritam, honey? Kan tagano? Amangan no adayumat unay ti lugar ta. Kat saan ang makaanos? Nanos, kan natulnog ti kunak, anapili kamang sukat kin ni Buyong.
Asino nga min, honey? Ni Burog. Anya, iso ti umay a driver bodyguard tayo? Wan, masigurado ka na sigsiglat ng ni Boyong. Tadon ti patas na. Wanted pa idi. Ngem po iti laing dagiti amo na politiko na waswas ti kaso na. Maala, sapay la ko mga rod, tamakatunusan minto iti anak ta. Panagkunakit katunusan nyo ni Burog. Takas kinibuyong anatulnog kananos. Ken, nasigsiglat ngam ni Boyong. Mama, papanan nyo? Baunak ni papam amapan makisarita kadagiti kapamilya ni Boyong. Anya? Linaksid na lang nga ro din ang kapamilya. Ngam kay manan kasarita, ida? Gaputakas laul-ulilan ni Boyong. Nga apan man laang manglamay kan kwa na. Paitabon nyo nga minan, mama. Barang malpaston dagiti kinasarita ni papam anapan nagarami diti pansyon na. Tano dilat tataliyawan ti kapamilya na. Kat talaga nga itabon tayton. Wan, mama. Dahil ti kasayaan ta na maaramin. Total kat saan tayo matan ama isoblit biyag ni Boyong? Tatang, nakasarita kong ti doktor yo. Anya tinagsaritaan niya. Mapalubusan kayo kanon arumward ti ospital. Taagpaimbag kayo ni Jibalay. Agpaisaw. Ay na, nagsaya atin lukas ka. Makapanak taon ijibalay ti mayor. Anya! Apay mo pang kayo pa niya Jibalay di Mayor? Kasaritak itinalapat. May papanitipan nakapaltog ka. Tatang, saan nyo kuman ang mapansalangada ti Mayor? Kuna ni Miguel, anaingat ang nagtalikodan natin ipagpabasol tayo kenkwana, nga iso tinang bandar kini Boyong, apaltugan na kayo. Alangan mo't ang aminin na. Basta mapanak to ijibalay da. Kat kasaritak itinalapat. Saan kuman, tatang? Ang mga nadadala nga maisagmak kayo. Naminduang sikat ni Boyong tibiyag kaw. Kat jak pulos mamatay. Asaan nga amo ti mayor dahil ti inararamid ni Boyong kanya. Uray, tanatay matan ni Boyong, tatang. Awanan ti mangisikat kada kayo. Nabilag ti mayor. Adaw ti kwartana. Laklakaan na lang ti mga ti kasukat ni Boyong. Tapno ituloy dati mang patay kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Burog. Ag-report kan tumikat. Sa pamtulangan, tapno mayam-am mo ka pa nga muna kada senyoram kan senyoridam. Sige. Bye. Asino dyan kinasarita mi ti cellphone mo, honey? Ni Burog. Asino aburog? Kan tagano? Ni Burog, kabaro nila kay Erwin at taga Marciana. Iso, tibagbaga kada kayo, akasukat ni Boyong. Anya? Umain ubigat katison tiyag bali na driver bodyguard ko. Asukat ni Boyong. Mala, sapay la ko mga rod ta kasi nurutan to ti anak mo day jay aburog. Sigurado ngagkinawatan da. Natulnog kanadayaw ni Burog. Asintado pa iya pumaltog. Wan gayam, may sabalik man ti sarita nagrepina. Oh, anya tinalagip mo apagsaritaan ta? Nabangka madlang, itinang ibaw nakken ka. Wan, tsak paikit dinadanon idi ti asawa ni Boyong. Ngam inuray ko, aging ka, nauray ko matlaan. Anya nga ron ti kunada may papan. Idi pan na kay masayag ni Boyong. Kaya da ka di madlang nga mapanbantayan. Saan, honey? Takunada nga sipod nagtrabaho ni Boyong kada tayo. Katlinaksid damatan a kapamilya. Oray ka dagiti anak na kad sanda kaya ta makita. Wan, honey. Linaksid damatan nga ama. Tasipod idi ubing da kanupay lang. Kat nagbalinan nga irresponsable nga ama kadakwada. Paato apanggis. Wan nga rodan ti rason nga agbayag pa iti bangkay ni Boyong. Paitabon tayon, apaman na malpas ti pansyon na. Ay, agyaman na. Nakasangpitak maglain iti balay ko as bibiyag, Miguel. Wan tata, katagyaman tayo iti Diyos.
Taawahanan ti mga siksikat iti biyagyo. Natayan ni Boyong. Nagpulon ti kinadakas na. At sa pala kumaa. Tas sumarsarunomot nga agpulo ti mayor nga amo na. Wengaan tatang. Naibaga ni Amira ngayon kay kanong kasarita ni Mayor. May papan iti atap tayo kinkana. Wain, ang pudnulakit na itatap tayo baraw. Nga iso, tinangmandar ka ni Buyawng, tapno isikat na tibiyag ka. Saan nyo kuman ang mapansala nga rin, tatang? Taawan mo ti ebidensya tayo, nga iso ti mastermind. Amang ano na kayo pa'y tagbalin na rakas? Nasaysaya at makasarita. Tapno amo na nga iso ti tuduin tayo. Ad-adalaang arumabat ti saan tayo ito apa nagkikinaawatan, tatang. Iso abayan yun. Ikumit tayo latan kini Apo Diyos. No bilang tagpay suman ti atap tayo. Wala, Nasaysayat nga tiintay pa nang kita kini Buyong anak kamasayag ti aramidon tayo. Yung tiin kay makirikyar kini Mayor, tatang. sa dino ka day, tinakay masayagan ti bangkay na. Iti funerarya ka no idaili, tatang. Apayasaan nga ijibalay da. Gaputa na bayag kanon alinaksi dagiti kapamilya na, tatang. Kita malatidakas at tao aya. Taore na tayo. Kagurgura dalat ta. Uwen nga ro, tatang. Nakapimpi man unay ita ni Buyong. Tanatay lang nga ro din. Di pala kayat atalyawan nagiti kapamilya na. Intanto man nga ron kitaan baraw. Taore namin doang insikat na tibiyag kaw. Kitag pa yan ay magtirupa. Tinagbali na kontrabida tibiyag kaw. Naimbag nga daw yo, senyorita. Huh? Sino ka? Guwapo ka kumangam. Nagpasit ka man. Oo na yan. Dinayaw yo ti kinagwapo. Ngam, nagbasit kamat kunayo, senyorita. Anya nga minayati bangam. Iyak ni Burog, senyorita. Ti kasukat ni Buyong. Si kagayam jay bagbagan ni Papa Burog. Anak na kanila kay Irwin at taga Marciana. Uwan, senyorita. Sige, sumra ka nga rodan. Tayabak ni Papa. Kunan ni Papa nalaing kakano apo maltog. Agpaiso ka di? Saan mat apaglastog, senyorita? Ngam, talaga anatal na ti pulsok apo maltog. Ada asawa mon? Adan, senyorita. Lay ka tinagan ti asawa. Katugangak na bunjing. Anya bunting? Bong tinagan ti katugangak a lalaki, senyorita. E dinto adjing mat tinagan ti katugang a babae. Isa, bonjing. Sino ti kasarsaritam? Ni Papa. Ni Burog, Papa. Ibagbagaya kasukat ni Buyong. Oh! Nasaya tay may kamadlangan, Burog. Apag iso, adda pa panantayin ton madamdama. Uwan, mayor. Chloe, ipatuldom keng kwanan usad dino ti quarters na. Tapno may dulin nan, dagitin tugot na, aramramit wino alikaman na. Wan, Papa. O sige, Burog, umay ka. Surutan na. Tay tulod kay tagbalin at quarters mo. Miguel, apay akaya dyo pa'y lakitahan ti nakamasayat abang kay ni Buyong. Kaya't kano amay mo taktikan ni tatang tilangan ni Buyong. Isuamapan kami, Amira. Wan angam din to pa'y mapankitaan no nabantayan dagiti kamang ti pamilyana. Dakay kit din ti agregat apapan mangkita. Para kanyak. No natayon ti may sa tao, anak aramid kanyak iti kinadangkok. Mairaman mo tin amatay ti gurak iti dayta a tao. Dayta tinagidyatan ta, Miguel. No siyak, aginggat si bibiyakak. Nakatalimang tulata ti gurak iti tao, anak aramid kanyak iti kinadangkok. Di mo amot mamakawan no kasta. Angam, aguray ka. Ada ka di tao, akagurguram unay, adi mo mapakawan. Awan matkit di, awan. Apa yan ay kuling kamatan? Ada ka di tao, anak kaaramit kin ka iti kinarang ko? Kat di mo pulos mapakawan, nga uray no may santon abangkay? Awan, Miguel. Gusto, isardeng ta na pagsaritaan na taabanan. Sige. Tingarod pa nagdadagsan mo ti pagsaritaan ta. Amom, nakaragrag sa kakunay. Tasaan mo't lang ang nagbayag, sipo di nagkalay sa ta. Katadan biyag nagpitpitik iti saklulong.
Daytoy, tikong ko na kataltalunan iti ni Matyas a pinagapura. Ken pagpatakdiran iti pribado a pagkadalan, Borog. Napintas ti lokasyon na mayor. Tamis mo nga ihit tidak kalakalsada. Ha? Nalawa ti dagami, Borog. Ngem kaya't nga agawan dagiti kataluna. Babaan kano iti panang pagraryuda. Ngem jak ibalubos. Ikaroon nyo idan akatalunan nyo. No kaya't da nga aguman ti dagayo mayor. Saan ko basta may katida kataluna? Gapo iti kinapolitikok, Borog. Buwes, di siya klat tantiag tignay mayor. Anya ti aramidem, maber. Ikak iti pagkulayawan da mayor. Tapno sandan nga ilaban ang agraryo ti dagayo. Pato abanggis. Anya nga ron ti aramidem, kunak. Ipagam. Tano makita ka na pintas wino pabor kanya. Palubusan ka. Patayak ti Pangulo da mayor. O diya, patayam ni Matyas. Ituloy mo, tindro giniboyo nga misyon na kasta. Uwan mayor. Tapno maikak pa iti hostisya. Ti pan nakatay ni Boyong. Saan? Di mo aramidin na itaborog. Tano ituloy mo nga isikat ti biyag ni Matyas. Kasla damat ng kinapaisuna ti atap kanyak dagiti tao. Anya? Atapan da siya kinangbilin kiniboyong. Tapno patayin na ni Matyas. Ngam, awan ti mandar ko keng kwana. Di manabuyong. Agmay-may sa dito tsapal anadat nganta. Talaga nangisik ti kararwana. Taura dagiti kapamilya na kat sandan at tinalyaw. Uwan tatang, ngam sigun ti administrador iti daytoy, a funeraria. Itabon dan to kanon intun malum tatang. Asinon to nga raw ti makipamumpaw. Dagitin to kanulatan taga funeraria ti makamu amang idulin iti bangkay tatang. Ay una yan. Dahito yan ti bunga ti kinadakas iday ni Buyaw. Apitin nan ti pait dagiti kinadakas na. Nga uray no maysan abang ka. Mama, malaman. Kumawan pa'y daburog. Apay asigsag ka am ida, iha? Kaputan ako na ni Papay tay bigat. Nga itaamalam ti pan nakaiduling ti bangkay ni Boyong. Nakasaritan ni Papam dagiti empleyado ti punerarya ng balsamo ka ni Boyong. Isudalatan ti makaam mo amang itamon. Kanya? Oo na yan. Agkapimpiman na Boyong. Kasta talaga, iha. No awanan Apolos ti agay ayat iti tao apimusay. Awan ti babalin no kasta, mama. Ti baga kumada tayo langan ti mapan ngam kunayon tumanan adi pa'y mapan kitan dagiti kamang ti pamilya na. Tatay to lakit din. Nalpasan ti akam na iti daytoy abiyagi ha. Katawanan ti Serbina nga uray ado ti mapan makipanabon kan kwan. Imbak si mangpit kan. Ni, kas na inururay mo mo't isasangkot ko. Uwan, adangan na napatag na ipagakan ka. Anya ka direta? Imay ni Manong Ponso. Katimpadamag na, anakita na ni Mayor Placido iti pinagabura na atalon ni Tatang. Anya ko mano na pan. Amo tayo mo't amin ng apagpatakderan ni Mayor iti pribado nga eskwilaan. Di pinagaburan na atal-talon yun. Ada ka nun sa bali at driver bodyguard na. Anya? Sino? Ang mga nukas kinibuyong manan anak uspag. Kun pangas. Santay lang amo Santay yung matpahingam amo no asino dahi chay. Namon ka din ni Manong Ponso tinagan ti kabarbaro a driver bodyguard ni Mayor? Wen, burog ka no tinagan na. Taga ano nga taday chay aburog? Taga Marciana ka no. San ka namat ngayon sa tidakal a lalaki? Nga nabakad. Ay sus. Kasladay di sa kiyong aroda para singir iti buwis. Unay kan, imbaga klaang timbagada alanga day di aburog. Tila pangyar arigamon kan kuana. Kapot ako namot nga minanabakad, ng basit. Di kasla sa kiyong arot. Ang agore ka. Saan nga taan uy-uyong mananda jay aburog? Ngam day di buhyong? Jakla amo. Ngam day tan, ang mga naison ti kabutang iyo. Santo Apolos.
Uray urnungan amin ni Mayor ti agnagan iti burog iti daytoy nga ili. Saan kam to ang mabutang? Tawan mo't madingar aramidan mi. Para kada kayo dayta, kinitatang. Ibagayo nga awan ti madingar aramidan nyo. Ngam iti imatang ti mayor. Nakadakdakas ti lablaban nyo apan nakaagraryo ti dagad. Papa, kanan to parugyan nyo ti may patakder ng eskwelahan. Nagsarita kami kan engineer. Imbagakin ko na anas ka narugyan dan iti kapitan na panawan. At ganito manan sa bala pa master kan tayo ti kwarta, Papa. Wan? Saan lang nga dayta? Adu pa iti matulungan tayo. Nang runa kadag iti adda iti awaway nga tayo iti pagkadalan. Wan gayam, Papa. Naitabo ng tibangkay ni Boyong. Nasayat. Tabareng makasaklang medlang ti kararwana yempierno. No nagpakawan ka dagiti basbasol na sakbay anagsatan iti angis, Papa. Anya? Mabali na makasaklang ijay langit. Namnasan, daytan ti diyakam mo. Iso man nga imbaga kay yempierno. Ang santa man na pagsaritaan tayo ni Buyong. Awan sir-serbi na topi ko na ita. Wangayam. Di mat, kayat mo ba itag sursuro apong altog? Wan, Papa. Kayatan iji bantay palinawang apag sursuruwa ka pumaltog. Sa diro nga rod ti kayat mo ken katalgedan na pagsursuruam. Iji daga nga inay-aywanan idi ni Miguel, Papa. Sige. Hintayo nga rod ka na burog. Taysonto ti mangisoro king kapumaltog. Ni, niragya ka nalbong. Kaslay tiruwar tinaladan tayo tinagapuan ti putok, Papa. Nangagkuan nagikis ni Mama. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbag nga oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay man dingged, tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nakitak da iruwin kan bubot nga inukod da jinwang mau. Apay inlakom kadakwada. Uwan tatang. Ada pa kasapula ko na iti kwarta. Amo ka niti asawam nga inlakom kinwang mau. Kwa tatang. Saan? Diyak pa imbagakin ko na. Imbagam ko mga muna sakbay nagdesisyon ka. Agam agure ka. Anya ngamin ay ti pakasapula iti kwarta. Kwa, tatang. Ada ka didakkel nga utang mau, asaan nga amo ti asawam, ket isaw ti bayadam. Awan tatang. Anya nga raw ti pakasapula iti kwarta. Ada kumagatang. Anya ya ti gatangam. Tapengin lakom pa yung kakaiso na pag-araradom. Ibagak tatang. Ang pangasyo. Di yung ibagbaga kadananang kan ni Amera. Sige. No, anya man ay takayat mo agatangan. Dua tala nga makamaw. Ala, ibagam nga runay. Paltog tigatang tatang. Anya, paltaw. Wan tatang. Tapno adamat pang dipinsa tayo iti bagbagi tayo. No adaman na nagpanggap kada tayo iti sana na sayahat. Gapo kaday iti panang paturungken kaniburog ide iti paltaw. Daytat yung nakapanunutam gumatang mo't iti paltaw. Wan tatang. Narigat no buning lahang ti sarsarang tayo. No kasdeng adamayat mangdangran kada tayo. Maawatan ka barok. Kasano nga rod ang mailimod mo iti asawam nga awanan dyan nuwang mau. Dahita nga rod ti problema kita, tatang. Diyak pa'y ammo ti solusyon na. Kastaw. Tapno makalusot ka iti asawam, isuro ka iti aramidam. Ako rin ka man. Anak ko mo di pagilimudam. Sakit din, ti mangkonsintikan ka. Tatang. Maawatan da ko ma. Para iti siguridad tayo amin ngagkakadwa dyan katangi kapaltog. Sabagay. Sige.
Anayon, ti pan nakaawat ko ken ka, barak. Ano nga rin tinapanunod ti a solusyon ti problema, tatang? Anday pataraken ko ano ang kaniguyo. Katangay maumaan nan, sikan ti mangala. Kat iso ti pagparangam anwang mau. Anya? Ang malasin ni Amira dyan wang mi, tatang. Tapos ara iso ti mapan mangiwayway. No, kasday adyak na sango. Ibagam tulatan ngayon sukat mo kada iruwin kan bubaw. Kasano no agdamag to kada irwin kin bubaw. Di pa ikot mabuking ako. Saktaon ti makaamo amang tulag kada kwada. No, saan ka mabuking? Ha? Ano? Agyaman ak tatang. Uray may sa ti katugangak no kada kayo ti kinasayahat na. Saan na ko napatiray ukan? Talaga mo siyakla ang ti katugangam. Nataykat nga rudan na di asawak. Ay. Malaksid lang. No, dapay nalimon sa bali katugangam. Ay, awan tatang. Amuyong mo't at ilang anak yun. Ayat. Sakti makalaban mo. No, mga alakay ti kadua di anak ka. Patay ka, ano sino ka man nga umayag, basak-basak dito eh. Sakmat. Sigurado, anatay itantay jay ang nagkarasakas, senyorita. Asit kanta, Borog. Siyak pa lang tiyo masidag, senyorita. Tamang ano, maisagmak kayaw. Sige, asit gam nga rodan ti pinaltugan ta. Uwan, senyorita. Ikasaklat tati baltog ko. Aganad ka, Borog. Sigurado, ano tay itan ti pinaltugan mi. Wak nitak ti kasamakan. Borog, anya ti pinaltugan ta? Jackpot, senyorita. Saan akabusor, winutulisan tinapaday ta. No dikat may nga alingo. Anya? Alingo ti pinaltugan ta? Wan, senyorita. Adi tao, naudatalan, senyorita. Naimas nga taday ta? Para kanya kat naimas ng dagiti ordinaryo a baboy, senyorita. Sige, yawit ta nga rod. Kat partyam, tara manaktuman no talaga anak imas ako nam? Wan, senyorita. Apay nga tadi mo la sumangputan ni Miguel. At dapay lang nga tayo taltalo. Amira. Itatang. Kas nadapas pasungada. Wano, amom kaday nga umayak. Kat siyak ti paspasungada. Ay, sana da kayo ti paspasungadak, tatang. Ni Miguel. Anya? Awan pa ni Miguel? Awan pa nga rod. Aldawan nga di matla sumangputan. Diyak mo no may mangal daw. Di wala ka din nakita iti talon? Sana mabalin nga ibagak tinapanan na. Oh, tatang, kit kita andak matlatan. Amang nga naranaan nyo ti asawa kiti talon. Ay, saan anak ka? Awan mo di nagabayan mi atalon. Ay, napnapanan na nga tan. Sumangpet tulat ta. Amo na mo ti pagawidan na. Saan mo't nga ubing amayaw awan pailaan. Uwan matkit di Ngam anya ti amok. No nasantil mo kit di mo to nakaskin ni Puyong, idinapan ng ruot. Yak mamatay nasantil mo idinipuyaw. Anya nga ron ti pamatiyo, tatang. Idin to ta intultol nagdapay idi balaydan. Ada siguro number 2 na Ha? Ngam gaputa masukalan idin. Imbaga na mo na nasantil mo. Ay, Ad-adan adjakpat yan nga adda babae ni Puyong, tatang. Nasingpot mo tayo tao Saan lamang ununi? Kun may sapay, saan mo ta naka-isputing idi imbagada na santil mo? Sana ya? Saan, tatang? Nakakamisita laeng idi. Kun naka-short pant laeng iti rot-rot. Iso nga adayo ti ibagbagada nga adda number 2 ni Puyong. Sa bagay, ay ayatin na unay ti asawa na. Akasmart iti panagayat ken ka ni Miguel. Ay, napanangatan ni Burog. Tapay nga awan da payaging gaita.
Oh, Agripina. Itay pa'y aboy-boyaan ka. Pag nakasla di makanakapusa, anyat mapaspasamak yung kaya. Bueno, nasakit tiyan mo. He! No nasakit ko matityan ko, sa anak ko man apag na. Abay nga ro saan ka makatal na. Daburog, kanti anak ta. Isuda ti paspasong adak. Itay pa'y labigat arimwarda, ngam aging ka ita, di damat la sumangpatan. Di mo ba kadanagan niya? Sumangpad dan dulata. Amom ka di ti ayanda, Placido? Ako? Sumpat ka. Amom ka di, tinapanan daburog, kanti anak ta. Saan? Adat? Ibagap, no jak madandanagan. Mapo, napanday di bantay. Anya tinapanday no bra ijay, Placido. Jak kayat nga agulbod ka. Tano agulbod ka, kat adadakas ang mapasamak iti anak ta. Sikat ti pabasulag. Huwag ni baga ako napandanag sursurong ang paltog. Anya pa'y? Sinvergwensa. Intuloy na latta ti agensayo nga uray saan ko akayat. Tay ko na kon, pagsayatan na, no amo na ti aging gamit ti paltog, Agripina. Maulit laang ti panakadisgrasya ti anak ta. Sikat ti pabasulag, Placido. Pabasulin nak no natay kan. Santo mapasama kreta. Tamasursuruan mo tena na ibag ti anak ta pumaltog. Isuandi ka madalakan. Adad po biyak iti anak ta. Isu akasla saan kun akayat nga asitgan no makitak nga daigam na apaltog. Nervyo sa kalaunay. Good. Niran-ran na lang matanatamaan ka, Agripina. Kanagyaman ka ta si bibiyang kamay. Basta mabutengak ang makakita nga adda paltog ni Chloe. Mapan ka iti ayanda. Tamangan no adda man dakas ang napagtenda. Sige, Luis. Dimtang. Agure ka. Isudan samat tenda kiti dimtang. Anya kiti pa nagkita mo. Di mo mabigbig tilugan da. Anya siya binagkat ni Burong nga imbaba itilugan da. Kaslamat kalding nga saraan. Aham ko. Umay ka, Agripina. Sabatin tayo na. Pabitlay. Sagsagpit ko lang ni Tipalay. Andan umaya sa nga ilay. Naimbaga malam yun, tata. Miguel, si Kaman kayang baraw. Sige, sumarag ka. Dito nagtipagsaritaan ka. Agyaman nak tatang. Saan ka kadipa yan nag-awin? Di balayaw. Saan pa'y tatang? Dito'y balayo tinagdiritsuak. Ita'y nakisinarak ka kiti lalaking umawawag kanya. Kahit kumusta ti pan nakisinarak mo, iti manglaklako ken kay ti paltaw. Talagang adda paltog da dyan lalaki tatang. Kat ginatang kon. Anya, adakin kan. Uwan tatang, kaya tiyo makita. Alaman, irwar mo man ta, kilatisin ta na imbag, no? Saan mo't lakitong-kitong na itapaltaw. Sana pulos tatang. Makita ang terwar ko. Ato'y tatang. Kalibre ko rin taising ko, Mike. Stainless pie. Napintas. Saan ka di tatang? Agputok mo lang ata. Dahil tatisan ko pa nga mo tatang. Tadyak mo't pa'y inpada sa pinaputok na ito apalto. Umay ka, mapanta iti amok a lugar anatalged apang ipadasam iti na iti apaltaw. Ito malumlatan tatang. Ang mga numadandanagan unay itan ti asawa. Ewan kayam, itay pa yung madandanagan nagkapuwa ki di balayaw. Sigsigaan na ka. O sige, inakaro din tatang. Agsubliak to nito malam. Napadasan tantuman paputukin da ito. Yagor ka man. Anda pa'y damagag. Anyari ta? Manungay ti pinanggatang mo iti dayta. Imanay mo't laang tinaglakwam itinwang mo. Uwan tatang. Kun ada pa'y basit sobrana para bugom. Ay, nagsayatan. No, awan utang mo. Isulang ti kayat ko adamagan. Sige, agawid kan baraw. Placido.
Naimas nga tamat, di parpartyan ni Burong nga aling. Narimas, Agripina. Numaramanam lang diya kamu no di mon berberukan. Saan nga taan na alsam ti karnina? Tabo nga ti kay o ti kankanan akin rurot. Anya na siya pa nagpampanunod mo. Anya kita karni analsemen. Kaslawan ang mapulos, Agripina. Inton maminsan. Diyak kayatan nga ijabantay ti paginsaywan ti anak ta. Na, tapay. Salsalwadan tayo dayjay a lugar. Taba develop to nga eco park. Sa kalpasan na, paltugan dalatan dagiti makita da bumaba nga atap nga animal. Madi, plasido. Imbaga kon kiniborog. Asan danton na mapmapanidiyay. Kansandang agpaltog kadagiti atap nga ayop. Nasaya at no kasta. Aywan gayam. Kaanon tumat amarugyan ti panakadevelop dayjay a lugar. Apaman na malpas, dagiti mapatpatak dira pagkadalan. Isonto ti may saruno. Sakbay nga idasaran kay ti pangaldaw mo. Mabalin, ibagam nga umuna no sa dino tinagkapuang Miguel. Uray saan na kon nga idasaran? Itay pa yan ang aldawa? Ha? Sa dino tinangaldawam? Ano, adamat kan babae, kat nagkapangan kayo. Ha? Unay kamutten. Ang mamasiksikala lang ti babae iti biyag ko. Sakit din kasta ti saom. Amok aya, nga damat nakasulisugam ditan. Awan, Amira. Tasiksikala ang ti babae ngay ayat. Nyat amok, naggapam nga rod. Kan, apay ako namanangan kan. Ipagaklatan anak-anak ng kidaya. Oh, di ka makasao, naggapam ko na. Akwa, inlagip man dabit sang tayo inada. Iso tinapan ko nakipanganan. Agpaisaw. Wen, uray ka damagan. Sapal ako matasaan. Day takot ti pagdadadaala kiti orasan. Nakaad-adayo di ayanda. Sa ibaganan tupay kit di ngay nakmat isapol tingiwat ko, kasgan ka. No kasta, mamati kamot lang iti maghakanapa na. Anya pa yung ay, mamatak na tanan. Di nakman ka taul-ulbudan. Ay, Diyos ko. Sige, tinakagidasaran. Pakawanan ako mapo. No nagulbud ako niti asawa. Anya. Naimas matgayam ti karnit alingo. Nananam, sana makasuya. Di ba ba di ka maimas ni Aling Agripina? Wen, talaga naimas. Isuhasan yung apulpulutanan dyan da iti ref. Alawan, no isot ko na. Mapana kita yan daburog, ta makisangwak ngagpulutan. Talaga sa bali ti raman na. Amangando si kabayan ti mangibaga kiniburog, ama panagano bidaling o. Tamumon ti kinaraman ti karni daliko. Ay, saan? Diyak pulos ibabawi dagiti imbagak itay. Tanarigat no maibos dagiti atap nga animal. Amang ano din ton amu dagiti sumarsaro no akapututan. Sabagay, adda punto magrepi. Ay! Ne. Anya na yakan albong ti baltog. Urayak lag nervyos, Placido. No. Ay! Agsasarnon dagiti putok, Placido. Agkan samat tan rin maot kada tayo. Dito'y kalang agrepi na tarumwarak. Nakitaan no anya na yakan albong. Saan? Di karumwarta mga no paltugan da ka. Di nakigawid. Kitakan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ato abang guys. Pilyam kumamit ti lugar pagpraktis ang mapumaldog. Saan ka pala nagnakam iti pan nakadisgrasyam kan ni mamam? Sana ka nagpraktis pa pa? Pinaltugak lang tinakitak abaklat.
Nakapuli-puli ti sangatik kayo. Nga umalatiw ko maitiunag tinaladan tayo. Ayan, ti Beklat. Tumangad kayo, papa. Da, Tijay ni. salbag. Nakaskas daw. Nagdakil na Beklat kan. Natay saan? Napuruwak, papa. Mako nakita na natal ng tipulso nga pumaltog. Ngam. Oh, kaslasahan na kamamati. Natay, di pa'y lanadnag. Nakakapit pa'y lang. Pato apanggis. Ngam. Nalaing ka pumaltogi ha. Ngam. Talaga ka diya si ka tinakapaltogi ti Beklat. Ta sino kumapay? Kat si siyak lang matyada dito ay papa. Ayan di Borog. Awan ni Borog. Nagpakada na gawin. Tainawagan ka asawa na. Aggurigur ka no ti anak na. No kasta. Talaga si ka tinakapaltogi ti Beklat at ipinatnag. Wan papa. Awan sa balin no saan asyak. Ay, maliman. Mabalin ko na dagasin ni tatang iti baleda. Kat mapan kami iti kun kuna ng amuna na talgad alugar. Apang ipadasak iti paltog ko. Ibarikas ko ti bunang ko. Tapmawan pa nagdwa-dwa kanyak ti asawa. Asabali ti papanak. Oh, Miguel. Kapanam? Ang barikas mo matabunan mo. Inakman mangayo, bakit? Ado pa'y matikayo apag sumurod Kwa, ado pa'y tinabati karagiti sangati akasya. Isuti nakalaan. Agan anad ka nga rod. Well, awan pagdanagan. Sikakit diti agan nandan nadakkelan tatyan mo. Awan gayam, kano to ti panaganak mo? Inton umay abulan. Ay na, nagdakkel tatyan mo. Kat, sapay la ko ma. Tasan kanto amarigatan nga ganak. Binigata kag pagna. Kasta nga minti bagbaga ni nanang. Tapno sa anak to ka no amarigatan nga aganak. Wen, kin maysa, di ka unay umininom iti soft drinks. Sana nasaya at dayjay. Talaga mat. Sa anak mo't ama naginom iti soft drinks. Sigurado lakit di akaruprupak to ti ipas ngay mo. Ha? Oh, apay ano pamulagat ka itimbaga? Apay, di mo kaya't akaruprupak ti ipas ngay mo to? Ha? Ko ha. Apay kit din nandiyak kayat. Talaga si kanto ti karuprupa na ta. Gwapo ka nga ama na. Ha? Diyos ko. Kabayatan ti panaglapas na kiti altaw. Madagdagdagan mo ti panagdandanak ko. Asin nung tumata ti karuprupa ti anak ko. Ay, sabay lang kumatasyak to, ti kaing ingas na. Tapno saan to amadlaw ti asawa, asaan nga iso ti puno nga ama. Aging nga ito, tsak pala mo na niya ti ramidag. May padagkuntumat lang ata ti anak ko. Idin to taamok, nagtaod iti maysa at demonyo. Abo nga laen, ti pan nakaramas ko. Kat ni pa'y Mayor Placido. Ay, nagdakkel nga ulag. Saan nga ulag? Beklat. Baglat kan ulag. Isumat lang nga iso. Awan kita ti Beklat. Dahita tinagdumanda. Ang dagdagal nga amang daytoy. Ibagam itiboy tayo, ama pan napuuran. Uno ikali na daytan. Maling gatak una yan ang makakita. Saan, mama? Di nyo pa ikali. Huwag papuuran ta baklat. Apay, kayat mo pa'y laang abuy-buyaan, kasta ka di? Imawag kanyak ni Borog. Kat kuna na apartyan ng tukano, mama. Saan ama si dadayta? Masida nagkunasan. Kunadagiti nakaraman. Pangbabigsa kano, iti resistansya. Iso aramanakin ton maluto. Anya, Kasla kano raman ti manok, Agripina. Sige, may paknik pa lang na itabaglat.
Tanin to burog timang partenton sumangbat. Di mo kunaan aramanam tumanen, Placido. Natural. Kaya't ko amaamuan no anyat raman na iti panang loto ni burog. Numayayo akwin no saan. Di mo padpadasan ti rumaman, Placido. Ta saan ka manen akayat, akaida. Tatang, itay simang at tayo iti reto abantay. Tsak pulos impagarot nga da nakalawlawa alikaong dito itukto. Daitaw, iti awagan da iti bantay si Minublan. Takas makita mo ti porma na. Sinan sinublan da iti apasat ti bantay. Talagaan natalgad da ito alugar, tatang. Manmano siguro ti dumandanon dito at tao. Uy, tawre dagiti manganop kat di da kayat apagpaingan ditaw. Tanapudot ka naw. Awan kami napulos ti Marek na palayo po'y ditaw. Pudno nga dayo da ito alugar. Ngam, napintas apag surusurwak a pumaltog, tatang. Una, isungin surot ka ditaw. Da ito lang ti amok a lugar katalgadan na pagpraktisa. Ala, inuar mong tapaltog mo. Buyaan ka man nga agpraktis. O sige, tatang. Takumita nga rod iti sirigag apaltugan. Nadyan sinaraya ka imito ti paltuga. Yun nga, paiso. Una yung ti kaado abungan na dahi jaya kay mito, tata. Andong tinaluom. Kat nadyan nag-aari mo tong sinaray ti sirigam. Wen, tata. Tanong matsambaak. Amatamaan dagi jaya abunga ti kay mito. Adda ti kanong tayo. Alaki din, paltuga mo. Wen, tata. Teta, itan. Awan na pulos tinapuntaam. Ay, nabigla. Takas lakim, midagtigam ko apaltong tata. Iso nagbangking. Patidkerem ngamin anay bagtitakyag mo ano kalbitam tigatilyaw. Tapno saan ako midag nagputaw. Sige, wan tata. Baliwak asirigan ti punteriak. Sa bagay, damom ngamin ti pumaltaw. Mapraktis mo tulat ta. Mama? Ay! Kabaliw. Ay, unay kayo, mama. Managkigkigtot kayo. Saan nakakabaliw? Bigla ka matlat na ngamin nga agsasao iti likodak. Iso nakigtutak. Gapo ka di nangigyo apotok itay? Iswalis to kayo makigkigtot, mama. Wan, Gapo ka di nangigyo itay apotok? Iso managkigkigtot kayon? wan, katgapukan ka ti panagner-nervyos ko, Chloe. Sorry, mama. Ngam dagdagas ko mano jak napatay jay paglat nga walatiw ko maitinaladan tayo. Aging gaita, kasla sa anak pala ang amama ti asikati na kapatay iti day jay abaglat. Mamati kayo man kan saan. Siyak, mama. Talaga nga imala ka ni Papa mahilig iti paltog. Kayat ko ti agbalin akas kan kuha na nga asin kado a pumaltog, mama. Iso asaan ngagsarday nga agin sayo. Aging gaasaan at ama asa analaing a pumaltog. Ita, tadandanikan aganak Amira. Masapul nga isagana yu amin na nagiti masapsapul yaw. Wen nanang. Ay wen gayam. Anya ka diti plano. Agpasuso ka wino padidyem to iti buti ti anak yaw. Siyak tulatan timang pagatas kan kwa na nanang. Nagastos. No magatang agatas ti pagbiag na. Ayun. Saan laday ta? Nagningina ti gatas itan. Di tapay ti may sa pagrigatan nyo. Nubuti adagos ti pagsuswanto ti anak yaw. Agyaman na kiti pa ng kuyog yu kanyak dito bantay, tatang. Amom ka din ti daldalanam no si kantulangan ti umay ditaw. Wen, tatang. Nalakalang na tamasurutan ti dalan dito eh. Pangidulinam to nga ti paltog mo. Dahit ti saan ko pa nga mo. No, sa dino ti pangidulina.
San mo ngay kabinit ya para duryaw. Ta sigurado masukainan ti asawam. Wan tata, agnanaw yung tunga ta mailimid ko. Anyan tunga to ti reaksyon na no makita na dahito apaltog ko. Sigurado makita na. Damagan na adagos no nangalaam. Di bagak tulatan, ada nang ipadawat kanya. Madmaday no kasta ti ibagam. Ha? Ang mga no atapon na anak membro kamutan ka na iti tulisan. Uwan gaya man niya. Ibagam tulatan ti agpaisaw. Di mamuan nanto na nagulbudakin ko na tata. Tulungan kanton ipalawag kan ko anay ti amin. Sige, agyaman ang karon tata. Un kaya. Nagkita kami kani abogado Macario di na minsan nga aldaw. Ta nagrana kami iti punsyon na. Kumusta ti pagdurdurasan ti lablaban tayo apa nakagraryo ti daga ni Mayor tata? Magakano ti masiknan nga ahensya. Mapan tayo amin agpakita iti opisina ta. Akatalunan ti Mayor. Anya? Apay ka no? Kaya't da kano adamaga na personal ka na tayo. No, kasano ti kalawa ti taltalunan ti tunggal maysa. Ket, kanon to nga rin ti imbagayo ipapantayo iti opisina da, tata. Awan pa imbaga kapit siya. Di tayo pa imot nakapagtutulag ng kakadwa. No kasta, mang-meeting kayo nga ron. Wait, sursuram to amin na kakadwa. Agmi-meeting tayo manay. Talaga na lang salbangkit di kastoy. Agripina, apay nga apot ang dagong mo. Gaputa na lang abko tilang ti bakla ta pinatay ti anak tay nagangin Placido. Isu nga ipagam iti boy tayo nga ibon lang nalaangan da ijay. Malawan, may bagkat kon. San ka no pa'y lang makumay ni Burog kita malam, tanda pa'y lang iti ospital. Kaya't yun to pa'y lang amin nasidaan da ijay abaklat. Ni Burog, tinagibaga, apartin na kumano makaumay. Saan nga tangad da amay sagmak ni Chloe? Itataam mo ti agigam iti paltog. Saan? May mayat itatamunan ti pumaltog. Adda ni sarang na no adda kalaban na. Maayaban kayo manan? Maipanggap iti pan nakaagraryo ti daga ni Mayor Placido? Wen, agmi-meeting kam to amin nga kakadwain tundigan. Sigurado. Numaamuan ni Mayor Placido day ta apag mimitingan nyo. Gumayab-gab manan ti pungtot na kada kayo. Saan kami ang mabuteng, Amira? Anya nga ta nga isardeng nyo langan day ta nga ilablaban nyo, Mikel. Anya? Sana mabalin. Itahapay tadan dagiti natay akakadwami. Gapu iti lablaban mi. Saan min to apulos nga isanod tinabayagan at tartari gagayan mi? Wen ang mga nadan tumanan sumaruno amatay kada kayo. Di ka madanagan. Sana basta pumatay ni Mayor Placido. Pasalsalak niban na ti posisyon na akas Mayor. Demonyo dayjay at tao. Ulag dayjay, Miguel. Saan kami ang mabutang? Nagado kami ang katalunan na. Kat imposible. Apatayan na kami amin. Adumat gaya man tinalpas da engineer, iti may patpatakder nga eskwelahan tayo, honey. Well, nga may napartak nga trabaho na kiti tao na. Kat, ti plano mga apartment. Tapno adan tumat abangan dagiti estudyante. Di mo kadipay isaruno? Isarunok. May saruno agraman imbaga kiti a restaurant. Sigurado ano operational ton dagiti may pas dagiti daytoy adaga tayo. Sigurado nga agakop tayo manan iti adu ang kwarta. Pudo na ita. Ket, oray mangwarta akto manan ninton eleksyon. Day tamat ti madikan ka, Placido. Tauray personal tayo a kwarta kat may ramrama na gastusan no dumteng ti eleksyon. Gagangay lang dayta Agripina. Saan ka di ama kaanay dagiti kickback mo akas mayor? Saan? Tano eleksyon, i-highest bidder di mga bak. Dahito tirigat na. Tanarwa man dagiti tao nga umawat iti kwarta no eleksyon. Pwera de los buenos. Nga
pagawatan da, amin na politiko. Di lang nagturtulungan di saritaan. Pato apanggis. At ayo pa iti eleksyon. Isungay sardeng tan na pagsaritaan day tabanag. Nasaya ata si Mangpat kayon, Papa. Mama, Abay, da ka din napatag ni bagamtay noruray mo, tisangbad mi. Ala, agsari na kayo man pahintay na uminom kit ni mawawa. Sige, ano man? ada ka di padamag mo. Adda, Papa. Imay di may sa kadagiti matalakyo at tao tayo. Kapampanaw na langit ay dumtang kayo. Anya timbaga na. Naamuan na nga agmi-meeting ka naman ang dagiti katalunan tayo inton bigat. Tanya kumati pagmimitingan da. Sigon iti may atao tayo, Papa. Ilaban da kanulat ta, ti pan nakaagraryo ti daga tayo. Pato apanggis. Di dalatay sardeng. Pagpungpung tudag daklat ta. Makita da. Ikakiday ti pagnakmanda amin ninton bigat. Anya ti pampanunutin yung aramidan, Papa. Lading itag ngamsan ko amay baga. Kandi mo kung may bagbagakin ni mamam, tinaybagakin ka. Sige, Papa. Simangpat ka din ni Burog. Adan. Aday ti garahe. Agkarkarwash. Mapana kita yan na. Kaya't ko ang magkasabita. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Anya ngay, Miguel. Naibagam ka di matla amin ang kadagiti kakadwayo? Di ko nam apa nagbe-meeting yo? Wen, napakamo kami ni Dan. Talaga madanagan at latta. Unay kiti na panagdandanag mo. Numuna tagdaragsin ka. Di mo unay pampanunutin no anyaman ti problema tayo. Tidandanin panaganak kiti ti panunutin. Madanagan na kami. No tatakas nga aramidon kada kayo ni Mayor. Ti kinamayor na ti maapiktaran. No pagaramidan na kami iti saan anasaya at amira. Wala. Sapay ko mga rod. Tanapintas ti banag ti panagmi-meeting yo. Mapanda iti adayo. Sa dinong adayo, Mayor. Di ka nagdamag. Isurog tulat ang tindalan apapananta. Adda ka di ilimlimid yo, Mayor. Adubay, tisan mo nga mo, Brog. Ngam inutan ama mo amin apalimad ko. Anya nga tadagiti sigurado na. Ni mayanggan ya. Amok tiyaday di panunot mo, Brog. Anya, Mayor. Sige man. Pugtuan nyo man no talagang amuyo. Salsalod-sodam iti bagim. Nuan niya dagiti palimad ko. Saan? Napugtuan nyo agbay so. Naglaing kayo, Mayor. Iso, adi kag panunot iti may kundra kanayak. No kayat mo, anasaya at kanagbayag tilin ng ta. Ay, uwan, Mayor. Agsagana ka karunan. Mapantan iti kunak apapanan ta Burog. Tatang, ano nga tano ala ito di paltog ko into nagmi-meeting tayo? Anya, ay saan pa raw? Pangusaram kumangay. Dinto tada tayo lang, ba't nga kakadwa ti agtatrip now? Sa bagay. Narigat nga gisalsalitan kay ti paltaw baraw. Tama nga na makasipot kat itik-tik na kakadag iti pules. Sige tatang, saan kun nga itugot? Kung kaya, nangindulinam nga iti paltog mau. Inkabil ko iti unag tibur na tatang. Saan nga ta masukainan ti asawam, nguno niya balaya. Saan tatang? Tadalitik day di aburnay. Iso saan mi nakarkargaan iti danom uno anyaman. Nakapak ni iti apon ti manok mi. Nasayat no kasta.
Tano makita da abalayan kan Amira da jay. Sigurado nga nervyos da iti kastaunay. Kan amangan no atapan da pay amay sakamot at tulisan. Ulimag! Imay kami. Daya mamok ka na kayo ti baro akadwa tayo. Burog! Sikan ti mangibagay tinagan mo. Nasaysaya at kumalaang. Ada kayo ti mangibaga tinakan ko, Mayor. Imbaga kon! Nga mituloy mo ti mangibaga. Sige, ibaga masikan ni Burog. Kakadwa, siyak ni Burog. May isa akmat, malalaki akas ka na kayo. Kan awan mat, tikaputang ko nga oray asino apolano. Pato apangkes! Di mo ka di mapigsa ti panagsaong Burog. Kas kala saan anangal daw. Abay, di mo ibaga ti kasta. Apay di nakabutan? San? Tanasaya at kayo matkanyak, Mayor. Nay, apay nga katawa kayo, iti yung bagak kakadwa. Gapo, tadi nakpayunay am-am mo, Burog. Nga uray no inaldawan. Nga kadkadwa tayo di balay. Nakabot-botang! Tiya mo tayo! Luiso, tagpong tot, Burog! Anyo, Tadakdak sa pahingam demonyo! Luiso, di makabong to! agpaiso ka dito bagbagay, dagiti tao yo, Mayor. Awan, Burog. Awan, Burog. Agpaiso. Gadita. Ibagam mampay nga awan pulos kabuteng mo nga oray asino, ha? Mayor. Namat lang loko! Diyak kayat nga danaturturad nga musiyak. Burog. Isuatan nangam lang nukatiag sa tamangan no isot. Pakatayam. Uwan, Mayor. Itatamam mo yun ni Burog. Katagtungpal kayo kumakangkwana no anya ti bilin ko nga ramirin nyo. Dahil so ti sukat na di buyong. Amakan nawan ko. Burog. Pumili ka ti kayat mo kadakwada amang ipatungpal ni plano. Di plano kadag iti agmi-meeting akatalulak inton bigat. Nabanduga ka, nagmalmalan. Ada ka ba't gaya man, hani? Apag isot isang pet mo. Babay. Mailiw kan, winod ka di bagam. Kaawag itay ti abogado tayo. Kat kuna na akasla tagilid tayo kano iti ilablaban dagiti katalunan tayo. Niyo? Pato abanggis. Kaya't nasawan, nagdagkal ti posibilidad na maagaw dati daga tayo. Kasta! Kasta ti panangawat ko iti imbaga na atagilid tayo, Placido. Pato abanggis. Kung di Tagalog ka ba yan, sana mabalin. Siya kiyag dama Mayor. Ano't kwarta tayo? Nga mabakin da tayo din dagiti amamirmiraut. Ha! Yak maaklon no bilang kasta ti mabasa makagribina. Uray, Jack Placido. Jack mat maawat. Kan, amangan no, agmauyong akpay no maagaw da, dagiti dalawa, dagdaga tayo. Nyagad tag mauyungan. Aging gat si bibiyaga kagripina da iti titandanam. Jaki palubos sa mapasamag nila. Maawatam. Anak manan ang makaturo ka mga pampanunot. Gapo iti pa nagmi-meeting manan damigil intong bigat. No kaano dandani akong aganak. Isumat ng ti kanaya na pa nagmi-meeting ta. Amira, di ka karipay matulog. Umay ka. Umuna kalatan. Sana pa makaturturog. No di ka pa'y makaturog. Dito yak pa lang ron. Kadkaduan ka. Sa anak mo't amabutang agmay-may sa dito'y salas. Wan gayam ni nanang. Nakaturugan.
Nasapa asim kita iti silid na. Kastan sa dagiti lumalakay kada bumabagatan niya. Nalakada maridridap. Wen nga rod. Ang uray si ka. Maturog ka kumamat na masapa. Jakmat nga rod ka tinakakidumlat na nakaidda nga oray sa anak pa'y matamaturo. Wen, ng panunutom ko ma. Dandani ka na ganak. Uwan gayam. Anya ti plano minton makapagpasngayap. Anya ti plano iti anak ta ti kahit kasawan. No, adan tong 3 bulan na. Siguro, mabalintan to na pabunyagan. Sige, makamu ka. Ngam ni, ipalagip ko ha. Jak kayat nga anak ni Chloe ti bunyag ti anak ta. Unang, nakapagwan akong kinkwana. Nakapabain no saan tanto nga alaan ang mga anak iti bunyag iti anak ta. Di mang panunot kay tinapintas arason. Tapno saan na kan akanuksaw. Awan nga rin ti mapanunot ko anapintas nga irason ko. Iso sika ko matag panunot. Oh, Placido. Rabiin, ngam umin-inom ka pa ilaang iti aharak. Mailiwag lang uminom, Agripina. Mailiw ka laang nga umino. Wano, gapo itinaydanon ko kan ka nga imbaga ti abogado tayo. Agbalbali na nagamrod iti nagadag iti katalunan tayo. Awan sirbida Miguel ken matya sa mang patpatib kerlat na kadagiti kakadwa tayo. Iso dati mang sug-sug-sug kadagiti kakadwada. Iso puor ti kararwag dagiti ang agkatugangan. Mang panunot kay ti pamuspusan, Placido. Tapno agtal na dagiti adwa. Di ka matanagan. Dumteng to day tangal daw numapunuan kanakwada. At numapugsatan ti pasensya. Ang mga nupugsatak magtantiangas na. Makaturturog ako, Agripina. Ala, isardeng mo daytan tayong ka maturog. Sige, maturog tangarudan. Umuna ka lang. Sa anak pa'y makaturog. Sige, umuna ka ngarudan iti kwarto ta. Panawam latan dito'y dagiti na ginumam. Taibagak ka dagiti katulong tayo, ngumay da ipakni dagita. Wen nga rod, mapada ko niti kwarto ta. Napanan naturog iha. Si mama yan tininom na nga arak. Ay, no apay kat ngamin adilat tamain dyan ni papati uminit iti arak. Saan matkit di alasinggero ni papang mo? Samat lao binom, no adda parikot na. Anya ti parikot ni papa? Tindahanon ko kunkwana nga imbaga ti abogado tayo iha. Akaslaan adda ang mapaboran dagiti katalunan tayo. Iti ilablaban da akarbengan da iti tartarawidwidan da adaga tayo. Ni papang mo iha. Adan samot na nalimod na ng sirak iti siladyo, mama. Anya day jayan. Kasladamat na nababtog iti siled. Amira? Amira? Agring ka? Amira? Miguel. Oh. Marakop ka. Apay, ano natin napasama? Nagtagtagainip ako manin. Ha? Ano na itagtagainap mo? Kunak, ano natin na itagtagainap mo? Anda kang pwede. Bakit nang bagkal kanyak? Ha? Iso ha. Wala. Pagkalmahan mong tarik nam. Tagtagainap lang dahil jay. O sige, mabit lang ha. Tayo nak mga alay ti danong inuman. Muna yan ti kasto. Aging kay ti panaturog ko. Mariribok hag. Kapoy ti na may anday jay Mayor Placido kanyak. Tiyam mo kita yan.
No talaga na tayo kon. Anya nga min tinay tagtagainap mo. Naglaing kayo una yan, tagtagain na papa. Wan nga rod. Ket, nitagtagainap ko mananday di ubing nga naipas nga nagdara sa di makal nga inistoryak maten ka na kayo. Anya, talaga na sobram ti minom. Iso nagtagtagainap ka manan. No. Anya ti inaramid ka da kayo mananday di apang suwa papa. No sana ka nagbidot, Chloe. Na istoryak idin ka na kayo. Paulit-ulit kayo. Saan nga tanga adda ilimlimad mo nga aramid mo? Nga iso ti bunga ita, dagiti matagtagainap mo? Tanya ko ma! Pato apanggis. San ka man nga gatap kanya kitimad ni Agripina? Wanmat ngamin mama. Tagtagain na pladay jay. Katawan ni pasimudaag na ama di nga aramid ni papa. Nadamag ko ti kasjay. Gapot pa nakaulit, day diim mo na anatagtagainap na. Awan ilimlimad ko ino ilimlimang kukin ka Agripina. Maawatam, ha? Oh, kumusta Amira? Nakaturog ka di Rabi? Sa anak mo na nakaturog kalpasan day di pa nagtagtagainap ko. Ana, makapadakas kin ka tipuyat. Dandani ka na gana. Sandak man napakadandanagan launay. Maturog ka kinton manamdama. O sige. Siya kundi agluto iti pamigatan tayo. Inton makakapi ka, agsublikan iti silenta. Sanak pa'y mo ta makaturturo ka. Saklatan kag luto. Wan kayam, di mo't dagasong ni tatang? Mapan kayo ag may meeting? Wen, agkalugbon kam ton iti motorsiklo ka. Amapan iti lugar a pagmimitingan mi. Anadam ti panagmot motorsiklom Ang mga numadisgrasya kayo manan. Saan kang agdanag? Aganan nadak. Nasagid kami lang idi. Iso na disgrasya kami. Murog, at damod langan pinusga mamang ipatong paliti kayat ko maaramid. Katagit ti agmimiting itangal daw katalunat. Adan, Mayor. Kayat ko asikamot lang ti kadwa da ababan. Anya. Kasanong ngarudan, ti papanan tayo, Mayor. Siyaglatan ti bang maniho itilugan ko. Nabatbatag ti bang ibawnak kada kayo. Ngam ti papanandang ko ma. Sige, Mayor. Inak ngarudan nagrubat. Tinak to na hideout. Amang kita kadagiti kakadwa tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apa ni papa tinakita ka nagmaneho itilugan na? At damat ni Boroga. Adda nang ibaunan ngamin ni papang mo kay ni Burog, iha. Sa dino Diyak amo, tadi namat imbaga. Una yan. Adda ko mapapanan mi kini Burog kat. Papanan niyo? Saan nyo nadamagan, mama? Tama nga nag-nervyos kayo manan. Aha, amo ko, uray di mo ibaga. Awisem ko mamanan, ngayon kay ijabantay. Tapno agsursuro ka manan apumaltog. Wan, mama? Iha, siyak ti agner-nervyos unay iti ar-aramidam. Iso adila mabalin nga isardeng mo ti agsursuro apumaltog. Anya? Ita ka di ba? Itamo ko nakalbitan ti gatilyo? Tsak kayat mama. Kanayo nakit di nga ginsayo Tapno adda makasursuro Talaga natangken ti ulom. Daytat saan mo nagtuluyan anagadal, tadi ka may sursuro. Mama, saan ko ati panagadal ko ti pangiturungan nyo iti saritaan tayo? Awan tinasayat a pagbanagan ti biyag mo, no di mo pulos denggan dagiti pambagbagakken ka, Chloe. Bulimag kayo. Bulimag. Di ba ngibaunan kada tayo ni Mayor? Di mo na amis ko kinuha na. Katjak kayat apo malpak tilakad tayo. Nangan ti kasayatan ngaramidan tayo, bro. Surutan tayo ti amin. Anak ka planong aramidan tayo. Plus, adda ka din amom.
apang pick-upan tayo. Iti agmaw yung. Ada, boss. Masaya. Sigurado nga dulakit iti madisgrasyan to kada iti agmi-meeting aman nalon. Gapo, iti aramidan tayo kadakwada. Gayos to lang iti dinara, bro. Wan, tababaan iti agmauyong apang ipa-igaman tayo iti Granada. Kat isun to ti mangisaknap iti aligagaw kadag iti mannalon. Isuro tayo to no kasano nga ikatan natipin ti Granada. Diyos ko. Nagsidugrak. Naibatak ti basong igamag. Anyang tapartaan da ito eh. Ti cellphone ko. Sino ta? Ni Matgaya Miguel. Hello, Miguel. Imbak tayo mawag ka. Apay, Amir. Ada ka di sana nasayat ang napasamak kita balay? Awan mat kit dingam. Kulatan na kulayawag. Diyak ka mo. Kat naibatak ti basong igamag. Da kayo gandatang ti kulatan na lagip ko. Ha? Ni, awan pag nanagam kada kami kinitatan. Tada kami dito yung lugar apag mimitingan mi. Nang rugi ka din ti meeting? Saan pa? Bungayam. Kung naman ay batang tigigamang mabaso. Nukasta nabuong nga ron? Nabuong Imbag ta sana ka nasugat. Nasayat mo kasta. Ulitek, di ka madandanagan. Agawit kang tumutla ang kinitatang dita balay asi kakaradkad. Sige nga, Rod. Bye. Hello, Burog. Hello, Mayor. Ayan yon. Ada kayo ni ti lugar apag mimitingan dagiti katalunak. Juan Mayor, itaypay anak kadaan kami dito ay kadagiti pinilik akakadwa. Katag mauyong nga mangipatungpal iti aligagaw. Ay, igam da pasyo kan kirat, Mayor. Kati Granada. Adakin kuha na ti Granada, Mayor. Amunan to nga tamad lang ikatintipin tintadyukin kwa na Granada. Insurumin, Mayor. Tila pa ng bugtak minton kin kuha na ti aramidan may. Alwadan niyo tamangan no da kayo ti madisgrasya. Ay, saan, Mayor? Ngam nakapimpiman nga agmaw yung. Tadi na mo nga timpay kami kin kuha na ag Granada. Kat isun to ti manggudas kin kuha na. Kun kadagiti may ramraman to akatalunan nyo. Kita man no di nagaligagaw, Burog. Nang runa, no ado ti matay kadakwada. Agulimag kayo kaman, kakabsat. Agulimag kayo. Tarugyan tayo na pagtutungtungan dagiti agenda tayo. Oh, tatang. Nagsardingdan nga umariwawa. Mabalin yung tagsaw. Nagyaman na, ta presente tayo amin ita kakadwa. Nagpaayabak iti meeting, ta kuna ti masiknan nga opisina papanantayaw. Kayat na tayo man nakasarita iti personal. Madan. Para iti ilablaban tayo apan nakaagraryo ti daga ni Mayor Placido. Ayong ko! Awan ka na kayo, Kasla Granada, tigan na kakadwa. Mga lumay katipin na katbunta. Amo tayo nagaganap. Siya ko ti may ganito na ito. Kapandan, mutuloy ta Granada barog. Mutuloy hay. Kumusta ti misyon nyo, Burog? Mission na pang please, Mayor. Di ba unyon dagiti polis itisay? Nasayat. At umutla tinatay kadagiti katalunak, Burog. Ay, ado da, Mayor. Dandani dalal la kay amin anatay.
Ta isuda, di nagiginad lang ato maray. Iso na putukan na iti Granada. Sana bali talalakay dan. Aginanadan no sa dinuman di pagtungpalan di kararwada. Kakasimat, dagiti marigrigat ang katalunag. Chloe! Chloe, ha? Chloe! Anya ti mapaspasamak, takas lang matartaranta kayo. Gapo iti nangag ko iti radyo. Apay, mama. Anyat na ngagyo ti radyo. Ha? Mama? Papanan niya tadagi dyan sa sarong alimabas a patrol car. Sigurado ang mapanda iti nakatayan dagiti ano at tao, iha. Anya? Apay, ada ka di man na nagrarangat? Awan, nga may nga agmauyong tinangkat taliti ado abiyag dagiti katalunan tayo, iha. Anya tinapasamak, mama? Saan ko nga mo nga ipalawag kan ka, iha? Agdingag kalatan iti radyo, taysot pangamuam no anya talaga tinapasama. Tatang, saan kayo amatay? Lumaban kayo. Amira, di mo una arak ko ni Tatang. At amarigatan nung maris alam na iti sugat. Manong driver! Manong driver! Partakan niyo pa'y tagpataray! Masapo na magkadanan tayo niti ospital! Saan mo adiktaran ti driver? Ang mga numarisgrasya tayo. At dalakit nga rod, adi tayo maispal ti biyag ni Tatang. Anya nga minaya tinapasamak, Miguel! Bayat nga agsasao ni Tatang. At dati maray nga masdig nga agmaw yung iti ayan mi. At dagan na Granada. Iti amak mi abumtak ti Granada. Pinadas mi nga agawin. Inikat na tipin, kat bintas. Anya! Tatang! Dayawag ti kinalaing iyo anang ipatungpal iti plano, Borog. Gapoy ti dayta, at daytan ko abunos yo. Kansan na kwarta ti pay ko. Gumata nga kiti ato mainom kadapulutan. Agrambak tayo amin. Nangagyo, kakadwa. Ada ko mapay nga rod babaeng. Ada makaparagsak tada tayo, Mayor. Pato apangges. Sana mabalin Borog. Tamang ano isudan to giti timang isagbak ka na tayo. Awan babae ang makilangan ka na tayo, hindi pa naginom tayo. Ay, sige, Mayor. Saan ko matkid nga ipapilit no diyo kayat? Mangayab ka ni ti kakadwam. Teng kay mangala iti mainom kan buludan. Uwan, Mayor. Lando, Wilson, Dudong, datayon ti mapan gumatang iti mainom kada pulutan. Mabidlang. At dapay nalipata ka dinamag ka na kayo. Anya, Mayor. Mano tinamnamaan nyo anatay kadagiti kataluna, Borog. Ada sangapulo kat taluda, Mayor. Pakiaramanan, tiyag mauyong nagpabitak iti Granada. Good. Gapota sa nga pulo talo ti amuyo anatay. Mangala kay mat nga rod iti Tricia kahon na pinom. Kat nukurang Dubai. Agpaala tayo tupa itinayon na. Papanam, Chloe. Mapaanak ki hospital anak kaitarayan dagiti nasugatan aman nalon, mama. Kaya't ko makita ida. Aguray ka, umayak mo't nga rod. Sige, intay kita anida. Tama nga no di pa'y napan ni papa. Dakayin ti mangisuno kan kwa na. Urayon nak nga rod bit, tay naksukatan ti kawas ko. Sige, mama, urayin kayo. Ni papa. Papa? Tamuan nyo ka din, tinapasama kadagiti katalunan niya. Wan, papa. Nangagmitin ay padamag iti radyo. Iso nga grubrubat kami kini, mama.
Taingkam kitaan dagiti nasugatan anay tara iti ospital. Dahil tatitayawag ka ni babam. Managdengag launay iti radyo. Kanibagam kin ni mamang mo. Pangalan ti kwarta, tamangtan kayo di tulong. Kadag iti pamilya, dagiti nasugatan. Anya? Saan ka di akagurgura yung dagiti katalunan tayo? Apay nga ikanyo ititulong ida. Kahit mila nga makita ida, papa. Talaga nga dupay lang tisan mo nga mo iya. Anya ti kayo ti asawan? May saka politiko. Nasken nga ipakitak lanta kadagiti kagurgura. Anak kasagana katumulong kadakwada no adda pagrigadan da. Tapno at agda bumanglo tinagan ko. Papa? Nagituyan dagiti agas a pinagatang ti doktor a para kinitatang. Amira. Miguel, Gusto nan. Sumarbing ka kuman nga sa sangin. di ba'y nakapuot ni tatang? Oray tayong bagamot ti doktor. Anasaya atin ti kasasaan na. Iso adi ka kumahunay agdandanan. Isardeng mo kuman ti panagsasangit mo. Agdadagsan ka. Ado tinatay ka dagiti kakadwayo. Ngam nagasalatan ni tata. Tasaan nga iso ti may sakar giti natay. Kan nagasatak man. Tasaan unay agrabe dagiti sugat ko. Nakalalaan nga ta kami dedya nga mauyong iti igyam na Granada. Siguro agad napidot na. Kat gaputag mauyong. Di na mo nga isot pakatayan na. Imbagan ni Papam amang tenta iti pauna atulong kadagiti nasugatan, iha. Wan mama, isa tipilin na itay mamag. Wanang kagurgura na ida. Apay tulungan tayo ida. Tapno bumanglo kanulat ta tinagan na kas mayor, mama. Anya? Wan gaya man niya. Mayat ngagpaiso no tulungan tayo ida. Tabareng isunto pa yan ti pagbabainanda kada tayo. Wan, kan barang di dan ituloy ti ilablaban da apan nakaagraryo ti daga tayo, mama. Sige. Aginom ka nagpulutan kayo lanta. Aguma kayo. Siyakti makamo. Burog. Ay ito yung matibunos mo kanya kawatam. Nakasubray pa eh. Mano ka di da ito eh. At da ito yung nagtisubray mayor. Lokatam kat bilangam tapno mabuam. Mawon mayor. Sang nga bandal asag lili magasot a pesos. Ano samtawan sagsasangari mo? Anya. 50,000 dayo mayor. Hosto! Agihaman ak mayor. Ibatan burog. Di nakarakuman. Kas kalabakla. Ay, sana abakla mayor. Maragsakan ak lang anak kaawat iti 50,000 pesos abonos ko kada mayor. Ibatan na karunan. Katnay, tatantikit kitaan na kiti kakadwam. Ay, sorry mayor. Nagawit ka morog, tani bagat mo, tiara ko ba? Di dak katawaan kan kanjawan. Jakpay kaya tagawin. Alaga ron. Ituloy tinom. Tiram-ramba. Awan kindagyawan. Tapno awan nagaapa. Akawit kan. Siyaklatan timang bantay kinitatan. Sika ti agawid. Siyak ti mangbantay kan kwan ha. Ngam, tandani ka na gana. Kat sana mabalin may stress ka. Iso asika ti agawid, tasyak tagbantay. Wan ang... Awanin ti rumbang nga pagdanagan. Nasayatin ti kasasaan ni tatan. Walan. Agawid ka. Sige nga, Rod. Miguel, Amira. Ha. Ito niya, Kripina. Senyorita,
Chloe, Kumusta ti Amayo, Amira, Miguel? kaasi ti hapo. Stable ka nun ti kasasaad na, senyora. Imbag man, tasaan nga iso ti may sa kadagiti natay, Amira. Miguel, Iso ti pagyamyamanan mi kini Apo Diyos. Ta saan kami anatay kinitatang Senyorita Chloe. Nakaumay kayo mat, Doña Agripina. Gapot minandaran na kami ti asawak, nga umay kayo ikan ititulong, Amira, Miguel. Oh, ha. apay na pabulagat kayo, Amira. Miguel, apay, tiyo kaya't ngawatan ti tulong mi kada kayo? Kuha, Senyorita. Saan mo takas ta? Nga mas daawak lang. Ani mayor tinangbilin kada kayo amangtid kayo ititulong kada kami? Amo, Miguel, uray ka gurgura yo ti asawak. Saan ama nagitanam iti sakit tinakam? Iso akayat na kayo lata tulungan. Agyaman kami lang, senyora. Ngamuray saan da kami latan nga iramang nga ikan ititulong. Itadyo kadagitad adda makasapon. Di kayo panakalan? Awatin nyo ti Jaya mi atulong, taiso ti mandar ni Papa. Oh, adoy, Amira. Awat mo to'y nakasubre at tulong mi kada kayo. Tadanayon ti pagpaagas yo ka ni Matias. Doña Agripina, kas ko na ti asawa. Adda umanay akwarat tami apang paagas mi kinitatan. Pasensya kayon, senyora. Itadyo latan ka dagiti adda nga kasapulan. Napanakal kay unay. Umay kan, Chloe. Intan ka dagiti dadtuma na sugatan. Wan, Mama? Adda gura da pimanang. Amira, Bay, Amita. Jak kasapulan ti tulong daw. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Hello, Agripina. Ayan yun. Ada ka pala dito yung ospital, honey. Nekan yung madlay di tulong, dagiti nasugatan. At may saan ang nagawat ititulong tayo. Asyeno. Agura naman. Saan pa yung sungbatag ti sa ludsud ko? Damagag man no nabartag ka? Abay, maangot mo no agat arakak, dinto ta nagatayo ka, Agripina. Saan ko ang maangot? Ako nga taak dito yung ospital. Gamadlaw ko iti boses mo. Kasla nabartag ka. Nakainubag labasit. Sana ka nabartag. Naginumam. Awan ka pa'y matijay balay, itay pimanaw kam dita. Saan mo nasaludsudan no sa dino tinaginumak? Simperkwensa. Ejay ka di opisinam tinaginumam, Placido. Pangkisapato. Saan? Tapay nga ije ko matipaginumak. Di pa ikat nadadaalan ti reputasyon kan kinataar ko. Naginumam nga ron. Kung nagmatadi mong damagan, ibagam kitinwa sino, ti sana nangawa ti tulong tayo. Da Miguel kan Amira. Pato abangkis. Uray kuman, dudwalang tinaunat. No da Miguel kan Matias. Musta na balayan? Natalga din ti kasasahad na, nanang. Agyaman ka iti Diyos. Ay na, ti kaaduan na tayo kakadwada. Nakakaasi dagiti natay. Uwan, Amira. Tanatay daman adida nagunot ti kalkalikaguman da. Nung apay kit di. Apay da jay nagmauyong. Sa dino nga tangamin tinangalalaan na di Granada. Atapon dagiti otoridad anang iwayat iti investigasyon. Ang mabalin ang napidot na dahi a Granada. Ay, kasta una iti sangsangit ni Kumari Claring itay napanak. Taag may santon iti balay dain ton maitabon di asawa na. Awan ti mabalin tayo, nanang. Siguro isot na ikadang ang mapasamak. At ti asawa na, ti may saka dagiti matay iti dayjay apasamak. Nabainan ka
kami kin ni mamay ti panangpay da Miguel kin Amira iti tulong kadakwada. Napanakkel unay dagiti atat tao. Iso nga ro, danaputot ti darak kadakwada. Di na mo ti makibagay. Namuray na ba inanak itay? Ituloy ko lata nga nakaniti bunyag iti ipas nga ito ni Amira. Pato abanggis. Apay nga gragot ka na unay nga na kami ti bunyag na ijay. Idinto tasanda kami tunay ang pagtatakunan ng mga anak iti bunyag. Kaya't ko maya sa nagtibagi kadakwada papa. Nang runakin ni Miguel. Niya. No adarantam ang mga gawokin ni Miguel. Di mo la patuloyin. Tada kami kan mamang mo, timang lapad king ka. Saan, papa? Alangan nga agsaba kita da asawa na. Nasaya tamom. Wun kayam. Kaano man ang ti panagin sayom, apumaltog. Plano ko nga rod amapan kamin tumanan inton malamkin ni Borog iti nagpraktisan mi iti, papa. Tabaran mo na as-asintado akton apumaltog. Di mo naman ni Borog, tasana sumbra kita. Anya? Inton bigat lang ti panagpraktis mo. Tay sunto, ti panangkuyog king ka ni Borog. Agmulagat kay kuman. Madandanagan unay ni Amira. Gapu iti saan nyo pala pa nakapuot. Tatang. Tatang. Sa tinutayan ko, natayak ka din. Ay, yaman tatang, si bibiyag kayo. Ada kayo dito ospital. Miguel, iti ka matayaw. Kuwa, tatang. Ano tinatay ka na kuwa na? Tisal pa nga mauyaw. Adaw, ti kinatil na agayag. Uray ka sano ti panang pabasol tayo iti agmauyong. Kat awanan ti mga ramidan tayo, tatang. Samay sa, iso ti napakaruan. Tayo sut ayan idi ti Granada abimtak. Anya na ito, yan ang mapaspasamak ka na kayaw. Anyan, akin na malas kayaw. Wun nga ron, tatang. Agawan nyo tagpaimbang. Tabaring makita yung tumot ti bangkay dagiti kakadwa tayo. Oh. Tatang. Sangsangit kayo. Kaya po, tinapasamak ka na tayo. Inusan tayo kumaan nagmi-meeting iti. Mabalin ni awan kumatikas siya pasamak. Awan ti makamo, naanya tigasa tayo iti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo. Di tayo not mapabasol ti agmawayong. Tawan nga rin simbang ti panunot na. Nangalalaan na nga tayo ti Granada, nga dakin kuha na iti. At apon nagiti pulis, amabalin anapidot na laang dayjay a Granada. Kumusta nga tan ni tata? Nakapuot na tan. Di mo't lang umahawak ni Miguel. Anay ko, magsakit di tiyan ko. Agalaga nga tan. Di cellphone. Hello, Amira. Napintas ka ramay. Nakapuutan ni tata. Nagsarita kang bayan. Diyos ko. Sumaysarapin mo kumanti panagdandanag mo. Anay ko, nasakit di tiyan ko. Aganaksudaksan, aganakaksan Miguel. Ha? Amo ka din ni Nanang nagsakit di tiyan mo? Saan? Maturog kat mabainak amang riingkan ko na. Riingam ko ma. Ang mga luwag anak ka nga peso. Tapay nga sakit mo itong tiyan mo. Madamdama. Iturod ko pailaan. Ang mga dalang nakan ko na ikontra. Ngam na saan latang agsardan. Ringag to ni Nanang. Papanam, tanakarubuat ka manan, kat kasangsangpat mulaan. Mabana kijay po ni Raria, anang ipananda ka dagiti bangkay. Dagiti awanan gasa taman nalon. Anya ti aramida may jay? Kasaritak ti manager ti po ni Raria. Anya ti ibagam? Anya ka di ti planom, Placido? Baga kasyak ti makam mo. Iti balsa mo dagiti bangkay agraman kawas kanlongon da. Awan agam,
Dakalagastos no si katimang ibaklay ka dagiti imbaga mani. Sana bali, sana personal a kwarta ti pangalaan. Pangalaam nga ro. Mayura, kita ti kikbak ko Agripina. Kat nugas ka sa no, ang mga no, package deal paikid din, ngay tulag ko iti manager, tapno awan problema, nagiti nagpasina. Kinasaritak ti may sa karagiti naka-duty a nurse. Ngay suda pa ilang timang kitkita kumakada kayo. Adda ka di papanambarok. Agawid ak pa ilang. Tagsakit ka no tityan ti anak yo. Amang ano aganakan. Hindi. Di mo nga rin may payagan ng tagawid. Inkan. Untatang. Ha. Ay, ato mawawang. Sige, subatam. Sakbay armor ka. Untatang. Ni mo tamira ti mawawang. Hello? Miguel, anak. Dakay mo't gayam nanang. Apay nga dakay ti cellphone ti asawak. Kumusta ni Amira? Naimbagan ti tiyan na. Iswa, di ka madandanagan, anak ko. Ano? Agyaman na ti Diyos. Ngam, ayan na nga ro di nanang. Apay ada kayo ti mawag. Agin ida, anak ko. Naimbaga nga agin na napailaan. Nung kasta nga ro, saan ko napatuloyon ti agawid nanang? Makamu kay pailang iti asawak. Kuwan, anak ko. Isu nga ron nga imawagak. Taamangan no panawam ni abalayan dita ospital. Kapu iti naibaga itain ti asawam apa nagsakit ti tiyan na. O sige nanang. Agyaman ak. Iti iawag yo. Napanan ni Papa, Mama? Napanidyo po ni Raria. Kaya't nakano ang makasarita ti manager. Anya? Kaya't ni Papa makontrataan latan ti po ni Raria. Numano ti gastos amin dagiti naipan kadakwada abangkay dagiti mandalon. Tayson tulat ta kanon ti mangbayad. Anya? Ay na, Mama. Nagado tinatayaman nalon. Katdakan lakit di ak kwarta ti parwaran ni Papa. Sana bali, ta iti kickback na kanumat ti pangalaan na. Iso nga pulos nga awan parwaran tayo abukod tayo a kwarta. Kasta? Day tama ti pagsayaatan na niya, Mama. Waniha, ket babaan iti dayjay a plano ni Papam. Sigurado, ad-addamanan a bumanglo tinagan na. Ken bareng kabaindan to. Ibagaman ay ti doktor ko. Apalubusan na ko na rumor dito ospital. Kaya jayan balay nga ituloy ko tagpaimbag. Tatang, nasaysayat no dito yung pailaan. Nang runa kat, kasapulan pailaan ti sugat yo, ti masikaso. So adi kay kumagana taruman. Maslad, ada magsenterik nak no dakdatan di taoy. Unang, awan ka duwayo ije balay, tatang. Dito'y, ado ragi ti mabali namang kita kada kayo a nurse. Pimigsak matan. Isa kayat konti rumwar. No di mo kayat nga ibagan ko iti doktor ka. Siyak nga raw ti mga ibaga. O sige, tatang. Agore kayo nga ron. Tayawag ko pa'y kini Amira. Sana na masapol nga ibagang palakin ko na. Basta kayat konti rumwar di taoy. Wala. Bayan nyo nga ron. Tapadasik to nga ibaga, tatang. Baring palubusan na kayon, arumwar. Anya? Agpilitin ni Tata nga agawid. Bueno, Mira, masikuran ka nun dito ospital. Kaslad, adda ka no adumagsan ti rikrik na ano agbayag dito. Umayak dita. Kasaritak. Uray saan kan nga umay. Anya nga rutin nasayat nga ramiden tan. Parasag tulat nga ibaga iti doktor. Ti kalikagom ni tatang arumaran dito ospital. Anya nga min ayat ipagragutan na unay arumor dito ospital. Dito ta saan pa anaimbag na sugat na. Kaya't ta kano makita ti bangkay dagiti kakadwami. So ti pagpilitan na arumar. Anya matan.
Ala, no saan na palubusan ti doktor? Sige, kasaritam to manan. Ipilit ni Abalayan arumwaran iti ospital. Kasati ko na ni Miguel. Ay, una yan. Di may mayat no ijay na kumapay laang. Tapno maasikaso anaing bagdag iti mangagas. Uy, nanang. Kasarita yung tulangan. Ay, napipiyapay ti ubing. Tano ipilit na ti kayat na kat mabalin mo nga ungtan. Ngam nula kay no bakit. Ay, sos, saan na mabalin? Uwan nga rod, nanang. Isa ako nakita iti asawak, asyak ti makisarita ka ni tatang. Ngam ko nawat ni Miguel nga isuntulatan ti makisarita. Mala, bareng no palubusan to nga ruden at doktor na. Sa bagay, may mayat kit din no makaawi din ni Abalayan. Adan sa lugar na nagsardang iti batog. Sino ka taday ta umay asa nga ili kayo? Makitak dito eh. Ni Senyorita Chloe, ti dumdum sahag. Anya nga tati umay na ibaga? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.